Choir sa khawm ni. Ale guai, i vekpi in a ding khawm ni maw. Topa min a kibangin phat khawm ziahziah ni. Kiphatsakna kum sawt ka beisak, kei a ding kithat Topa don lo. Kei a ding hong si lam ka phawk kei. Kei a ding hong si lam ka phawk kei. Kalvari ah man piak lo hehpihna a lian le maw maisakna kei tungah khang a, ka kha van gik tu-in suakta hi. Kalvari ah Pasian thu in ka mawh lam phawksa. Pasian thu in ka mawh lam phawksa. Bang ka hi ka phawk ciang ka ling a. Bang ka hi ka phawk ciang ka ling a. A mawh ka kha thu min ka kihei. A mawh ka kha thu min ka kihei. Kalvari lam. Kalvari lam. Man piak lo hehpihna a lian le maw maisakna kei tungah khang a, ka kha van gik tu-in suakta hi. Kalvari ah tun Jesu a vekpi-in ka piak hi. Tun amah ka kumpipa hi ta. Tun amah ka kumpipa hi ta. Tun a siangsa kha in la a sa. A siangsa kha in la a sa. Kalvari ah man piak lo hehpihna a lian le maw maisakna kei tungah khang a, ka kha van gik tu-in suakta hi. Kalvari ah. Aw gupkhiatna thu a gel itna. Aw gupkhiatna thu a gel itna. Aw mi tung dong hong puaksuk thupha. Aw mi tung dong hong puaksuk thupha. Aw a khau kizopna lei hong dawh. Aw a khau kizopna lei hong dawh. Kalvari ah man piak lo hehpihna a lian le maw maisakna kei tungah khang a, ka kha van gik tu-in suakta hi. Kalvari ah. Theme song maw? Manpha Sabbath. Manpha Sabbath, sikul manpha, thusinna hun siangtho. Lungdam in kong pai uh Topa, na thute sin dingin. Hong pai un Sabbath sa thu manpha sinna sa. Lungdam in kong pai uh Topa, na thute sin dingin. Lai Siangtho sin in ngaihsun leng nuntakna lam hong hilh. Thuman thutak Jesu thute sinna hun manpha hi. Hong pai un, Sabbath sang thuman pha sinna sang lungdam in kong pai uh Topa, na thute sin dingin. Itna aw tawh Jesu'n hong sam, ama kiangah pai ni. Jesu lungsim bang neina ding sinna hun manpha hi. Hong pai un, Sabbath sang thuman pha sinna sang lungdam in kong pai uh Topa, na thute sin dingin. Mun a apna nei ni. Lungdam ung, kong biak Topa, tuni-in nangmah Sabbath ni siangthote Topa na tanote nong kikaikhawmsak manin lungdam ung ei Topa. Nangmah mai-ah kong paipih uh mawhna, khialhna, kicin lohna khempeuh, lunggim singgimna khempeuh nangmah na masan mawhmaina hong pia inla, lungsim tawldamnate hong guansuk ngiat inla, na Sabbath tawldamnate hong piasuk ngiat in. Ka hun a kipatna tawp dong gualzawhna nong piak ding lunggulh kong Pa Jesu min suangin nangmah khuktual mawi sungah lungdam kong kiap kong piak Topa aw. Amen. A masa in ah Happy Sabbath ci-in ah nong sian masa ing. Kal khat sung tawntung teng cingkem in ah sepna bawlna maw hawhna ciana panin hong cingkem in ah tuni in a thak Sabbath musak i biak Pasian tungah minthanna lungdamna ko masa hang. Tu-in ah i hunte a kipan to suang in ah tuni hun gelna maw hong zasak ning. Mission neu hong gensak dingin ah Pa Kim Neu, Solu ZS Mang, lesson Sia Lianpi maw. Hi-in ah tuni a thu, lesson kam nga simna hong nei ning. Amaute khat le khat in, en un, hih mangmanpa hong pai hi. Piancil lian 37, a neu 19. I Lai Siangtho simna tungtawn in mimal kim khat ciat tan ciat in Topa'n thupha hong pia ta hen. Tu-in ah i hunte a banin ah zom to pah ni in ah mission neu Pa Kim Neu a sam hi pah ni. Happy Sabbath. Tunipi gamdang tangthu zak ding pen Angelo gam cih i sanggampa tangthu genna hi. Sanggampa min pen Gregor Milne hi-in ah, gensuk pah leng Khristian innkuan pan ah khangkhia ka hih hangin ah hih Angelo gam khuapi thupi luandan khuapi khatvei, hih khuapi sungah khatvei zong biakinn ka pha ngei kei hi. Pasal no khat ka hihna tawh ka pawlpi ah tui kiphum ding zong ka ut vet kei hi. A naupang lai in ah hih Satan i deih tum theih tuamtuam rock lam hi ta leh tuate khempeuh ka uk hi. Hihte kizepzia le kipuahziate zong ka nuntakna sungah ka etteh mahmah khat ahi hi. Hih hun sung teng mah in ah Satan ciaptehna tuamtuamte ka lungsim hong la in ah ka pumpi bup tungah hih a kisuai thei tattoo namte zong ka suai hi. Tan 10 sangpi ah ka lawm hoih pen God Hia hi in ah amah tawh tum theihte, bass le drum tawh a kituah tum thei rockte tawh amah tawh ka tum khawm thei zel uh hi. Ka ukna uh kibang ahih manin ah amah tawh nuam ka sa mahmah uh hi. Ni khat puanvom silh in ah bom i tual ka teng uh a, ka khutmete uh a vomza ka nuh zel uh hi. Ka lawmpa in zong rock uk lua mahmah ahih manin ah ama i lupna inn dei sungah rock tum theih tuamtuamte mante kawm tungah ka suang uh hi. A sawt lo in ah zu le gum guih theih kham theihte ka zang ta uh hi. Pasian om lo ci in ah upna ka sang, ka upna Topa Jesu thu pen lungsim sehtawm bek hi ci in ah hangsan takin ah ka gen zel hi. Kum 10 val ka phak ciangin hih tum theihte ka kipan a, dawi gilo tawh kipawl hi ci in ah khauh takin a gen a siam ahi rock tum theih a siampa khat tawh ka kimu hi. Ama ngaihsutna hoih ka sa a, zan khatin tum theih lamah gualzawhna ka ngah nadingun ah Satan khut sungah ka kha ka ap ta hi. Ahi zongin ah a nungsang ciangin haksatna lianpi ka tuak zel hi. Ka nu thakhat thu in ah hong si in ah ka pa lah zu kham in ah nisim zu kham in om den hi. Unau li ka pha a, kei pen a u pen ka hih manin ah innkuan sung nuntak ding pen kei mawhpuak hi ta hi. Leptuah zawh loh hih buainate hangin ah haksatna tampi, thongtuakna tampi ka tuak a, ka lungneu mahmah ta hi. Hih haksatnate kawmkal ah cikmah in zu dawn nawn lo ding, zatep nawn lo ding ci in ah ka khensat hi. Ni khat Seventh Day Adventist pawlpi hong theisak nungak khat tawh kiteng ding ci in ah ka kingai uh hi. Sabbath ni hong tun ciangin ah biakinn ah ka nih un kikhawmin nuam ka sa mahmah hi. Ahi zongin hih nu tawh ka kikhen kik uh hi. Ka kikhen khit ciangin ah hih ka gamtatna luite ah zuan kikin nidanga ka gamtatna sate ka gamta kik zel hi. Ka lungsim sungah kei le kei kithat ding bek ngaihsutna hong om mawk hi. Ka nuntakna pen ngimna le khiatna nei vet lo tawh kibang ka kisa ta hi. Thuak haksa in ka kap thei zel hi. Ka lawm Ngaih Thak nu kiangah ka lungkhamna teng ka gen leh aman zong sanggam pasal khat nei in ah a sanggampa kiangah hong gensak hi. A sanggampa pen gamdangah pilna sin a sin lai-in Adventist pawlpi mi a suak hi. Amah tawh ka kimuh uh ciangin ah Topa Pasian tung bekah nuntak khuasak ding hi ci-in ah aman hong gen hi. Ka nuntakna Topa Pasian ka masak ding ka khensat ta hi. Cidam nadingin thasan in ah thu tuamtuamte panin ah hanciamna ka nei hi. A beisa hun khempeuhte nusia in ka gamtat luina khempeuh ka nusiat zawh nadingin ah nisim in ah thu ngen in ah ka ki-ap den hi. Thungetna pen ka nuntakna ah ka ngeina seh ta hi. Adventist pawlpi mi ka hi a, ka lawm Ngaih nu masa phawk kik ka hih manin ah ama pawlpi ah kikhawm dingin ah ka khensat hi. Sabbath ni kikhopna ah bang ci thuak peuhmah ding ka hiam ci-in ah lamdang ka kisa hi. Biakinn sung ka lut phetin tui kiphum ding ci-in ah ka lungsim ah hong suak hi. Kikhop a man ciangin tui kiphum dingin Lai Siangtho sinna ah ka pai hi. Ka naupan lai-a ka nuntak ziate tawh hong kibang nawn lo le tu-in ah tui kiphumna a deihna ka theih ciangin ah tui kiphum dingin ah ka lungsim ka khentat hi. Jesu thu le gupkhiatna thu ka theih masak pen ahi hi. Tui kiphumna tawh Topa Jesu sungah ka lungsim ka pumpi khempeuh ka ap khin zo ta hi. Tuni-in kei pen a suakta hi ta ing e ci-in ah ka lung hong nuam mahmah ta hi. Ni khat ka nuntak toto mah bangin uphuai lo zah dongin ah ka lung hong nuam mahmah hi. A mangthang khate Honpa le Gumpa honkhia dingin ah khamangthang tampi ka zon theih nadingin ah ka ngimna, ka mawhpuak zong ka nei hi. Khatvei lai-in ka hupzah pen a manpha nate khempeuh sung panin tunpih nading ka zat hangin tu-in Topa Jesu loin, Topa Jesu hong panpih loin ah khamangthang vantung tunpih zo lo ding ci-in ah ka lungsim in ka ngaihsun hi. Topa Jesu hong panpihna tawh khamangthangte vantung tunpih nadingin ah ka zang ta hi. Tu quarter Sabbath 13 a i sumpite pen hih Angola gam Luanda khuapi ah Seventh Day Adventist pawlpi sang khat lam nadingin ah kizang ding hi. Phaltaka i piak sumpite tampi tak hi ding hi hang ci-in ah tuni-in ah gamdang tangthu tua teng hi inteh. Gamdang tangthu Pa Kim Neu tung panin ah kician takin i za khit ciangin ah i hunte banin zomto ni in ah, solo hong saksak dingin ah ZS Mangpi a sam hi pah ni. Hello. Lungkia ken cih la tawh thalkhawm ciat ni. Haksatna lunggimna khempeuh lakhia in, lametna thak tawh kalsuan ni. Hong tung nai lo mailam hun ding, ei a ding man nei ci um in. Bangbang hong khak zong lungkim kei ni. I lungtup thute hong tangtung hun ding nai ta hi. Sian in thanem thei lungtangte hong mu hi. tuak zo lo zenna hong pia kei ning ci hi. Lungkia in kam nawn ken, thokik in. I mailam ah gualzawhna ni nong ngak lai e. Lam tawp tung hun ding nai ta, tha la kik lai ni. Tungsiah Mang kiangah i thungetnate manzah hi. Lungkia ken. Hong tung nai lo mailam hun ding, ei a ding man nei ci um ing. A bangbang hong khak zong lungkim kei ni. I lungtup thute hong tangtung hun ding nai ta hi. Sianginn thanem thei lungtangte hong mu in. Tuak zo lo zenna hong pia kei ning ci hi. Lungkia in kam nawn ken, thokik in. I mailam ah gualzawhna ni nong ngak lai e. Lam tawp tung hun ding nai ta, tha la kik lai ni. Tungsiah Mang kiangah i thungetnate manzah hi. Lungkia ken. Lungkia ken, hong tangtung ding hi. Oh, na lametna khempeuh sawt lo in hong tangtung ding hi. Sianginn thanem thei lungtangte hong mu hi. Lo tuak zo lo zenna hong pia kei ning ci hi. Lungkia in kam nawn ken, thokik in. I mailam ah gualzawhna ni nong ngak lai e. Lam tawp tung hun ding nai ta, tha la kik lai ni. Tungsiah Mang kiangah i thungetnate manzah hi. Lungkia ken. Lungkia ken, hong tangtung ding hi. Lungkia ken. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Siam i sa hi a guai, nak siam taktak ei mete. Mailamah Topan ama min phat zo semsem ding, Topan thupha hong piaksak semsem ta hen. Tuna i hunte panin zomto ni inah, lesson hong makaih ding inah Sia Lianpi, Sabbath School naupangte siamahte hong makaihsak ding hi. Halleluiah. Tuni Sabbath hun nuamte hong zangsak thei i biak Pasian min i phat masa hi. Inah tuni i lesson pen A thulu pen lesson 11na hi-in ah, a thulu pen Joseph mangkhia siampa cih thulu mate. In ah i kam ngah pen Piancil lian 37 a neu 19 hi-in ah, i vekin khatvei i sim diak uai. Khat, nih, thum, simkhawm ni maw? Amaute khat le khat in, "En un, hih mangmanpa hong pai hi." Piancil lian 37 a neu 19. In ah tua i sin pen Joseph tangthu hi-in ah, ei teng lakah Joseph tangthu a thei lo om in um keng mate. In ah hih a Piancil laibu sungah pen hih i pupate, bangci dih ah, te sungah mate, Abraham, Isaac, Jacob cihte bek lo in ah hih Joseph zong pen i pu milian khat mate, mi thupi khat hi ci-in ah Lai Siangtho in ah na ciamteh in ah, Piancil lian 37 panin ah a 50 dong mate, Joseph i tangthu teng kimu thei hi. In ah tua i lesson in hong hilh nop nih om hi ci maw? In ah khatna Pasian i kamciam tangtung hi-in ah, a nihna pen hih a sia khat peuhpeuh mate, Joseph i nuntakna a sia khat peuhpeuh pen Pasian in a hoih a pha in gelsak thei hi cih hong hilh nuam hi cih hi-in ah, eite zong i nuntakna pen a sia haksatna i zong a sia i tuah hangin ah tuate pen Pasian in a hoih lamin gel thei hi cih tua hong hilh nuam hi ci. Tua hi-in ah Joseph in ah mang, aman mangkhia thei, tua khit ciangin ah amah mahmah in zong mangman in ah, tua khit ciangin ah tua a mangte pen Pasian in ah a genkholh mate, a tangtung ding thute a genkholhnate zong hi-in ah, tua pen amah mangkhia siam mate, mangkhia siam khat hi-in ah, tua hi-in ah hih a piang dingte, hih thute pen Pasian vaihawmna mah ahi hi ci. In ah a banah Sunday ni a paito ni-in ah, in tua i gente lakah den ciangin ah siate zongin ah upate in ah kei i gen khak loh a om leh zong hong behlap ziahziah unla, kikumto ni-in ah, hih a Lai Siangtho sim kei phial ta leng zong i theihsa sa mate. Ahi hang kikumto leng bangteng a thak mate, bangteng ei a dingin ah a manpha mu ding hiam cih ento ni. Sunday ni a pen innkuan buaina cih thulu hi-in ah, Jacob pen Kanaan gamah teng mate, teng thei ta in ah, tua khit ciangin ah Isaac in bel peem ta hi napi-in ah, Jacob ciangah pen inntek zaw deuh ta ci ding i hiam maw? Khat hi-in cin. Tua hi-in ah tua lakah hih Jacob innkuan sung buaina hong om ahi ve. In ah a zi, zi li nei hi lo hiam mate, Jacob in ah nungkalin zong sin khin hangin ah, in a zi tegel le a zi i a letthauh ci ding i hiam maw, a nasem tegel tawh zi li hong nei in ah, tua lakah a ta upa pen Reuben hi-in ah, tua khit ciangin ah hih Piancil lian 37 a neu 1 pan 11 sungah sim hi leng, Jacob, sorry, Joseph pen a pa in ah tuucing, a ute tuucinna sawl mate. Sawl in ah, tuate bangci lai hiam cih leh, Joseph pen a ute i hoih lohna khawng pen gen daidai se dan ahi ve maw. In a pa kiangah gentehna ka u in tua gu ci ahi zong gen kamtam se dan ahi ve Joseph pen. In a tua khitteh a pa in ah hih Jacob in ah Joseph pen it deuh hi ci ahi ve. Bang hang it deuh hiam cih leh hih Joseph pen a teek nung a a ngah a ta ahih cianga a ta dangte sang it zaw deuh in ah, tua hangin ah hih khala tuamtuam a nei puantualpi khat bawlsak, a tap Joseph a dinga tuampiak se hi ci ahi ve maw. In a tua puantualpi a bawlsak zong pen tua ngimna pen bel a pa in ah Joseph pen bangci dia ta upa za ngah leh a deihsak sim khinkhian dan khatin gen ahi ve maw. In a tua pen tua hangin ah a sanggamten ah a pan Joseph pen it zaw deuh se tak cianga a sanggamten zong bangci dia na pakta het lo maw. Haza pian uh ci ding i hiam. In a hoihtakin zong hopih lo cih dan hi in ah, a tangthu in ah tua dan hi in ah, tua bek tham lo a Joseph in mang man sawnsawn ahi ve. A mang, ka mang a buh kung, buh lom kungte om in ah, kei a pen dingtang in ah, tua ciangin ah 11te pen kei mai ang kun in ah, a cih tak ciangin ah a sanggamte pen no nang mai-ah ko hong kun dingin, na sanggamte hong kun dingin nang bang nei hiam ci ahi zong a sanggamte na lungkim lo mahmah. Tua khitteh mang khat nei leuleu in ah, tua a mang cianga pen a pa kiangah zong gen in ah, nikha aksi, nikha aksite in ah ka mai-ah hong kun uh hi. Aksi 11te ci ei a le, khat hi in ah, tua a cih tak cianga a sanggamte zong heh mahmah leuleu ahi ve. In ah tua ciangin ah a pan zong tua pen, hei, na mang mawkmawk cih dan khat a, a pan zong pen tua ci pong ahi ve maw. Ahi hanga hih a mang pen bel bang lo khat teitei in tangtung ding hi, ahi zong i pen a sia a pha ahi zong tangtung ding hi cih khat pen a pan a lungsim sungah kem khinkhian hi ci ahi ve maw. In ah a Lai Siangtho in sim leng bel hong sau deudau ding ahi tak ciangin ah a thu danin tua ama tangthu paizia tua teng hi in ah. Tua hi in ah, hih teng i et tak ciangin ah mate, a hoih lohna khat ah zi tampipi neih khawng hoih khol lo dan hi mate. In ah bang hiam cih leh innkuan sung buaina piangsak ahi ve maw. Tun kua u zaw ding, kuan inn luah zaw ding ci a kipan ei kiang khawng ah bang inn luah ding vai khawng tawh kibuai mahmah thei mate. In ah tua khit ciangin ah hih Jacob mah banga Isaac in zong bang a le a tate gel pen Esau it zaw, tua khit tak ciangin ah a nu in ah Jacob it zaw cih bangin ah a sinla dan khat a hong pai in ah it zawk mah, it zawk lo mah nei cihte a kipan tua panin ah innkuan buaina hong pai. Tua khit teh a tua a Joseph a it zawk mana a Joseph a dinga mate puan a bawlsak teh tua hangin zong pen a sanggamten Joseph pen haza inah a tawpna ah a Joseph i Joseph pen zuak a thah sawmna leng siana hong om mate. Inah hih Joseph i nuntakna tua hinah innkuan sung buaina pen tampi tak om. Inah hih i pupite i buaina bek lo. Hih teng i et tak cianginah ei innkuan bangkua tek a zong buaina om tham veve mate. In a tawm themkhat a suk lo zaw deuh cih bang om kha ni inah. In hih tawh kisai i comment piak nop le i kum nop a om dia guai? Kei tua khak tua dan hinah tua ci tua tha ngai ngei cih ai zong Sunday ni tawh kisai. 26 le 27na ah dotna hong pia suk inah tua ka simkhak tak cianginah tua Joseph inah a mangmanna 11 ten kei bia cih bang kei khat inah mate hih sung a pen unau 11te a dinginah a pa sawltak suk inah a pa in a ute a dinginah tua bangin an puaksak ci dante pawl maw, a ute a vak ding, a ute kem dinginah sawltak, a ute sawltak suak limlim maw kai, a ute bel gam sungah tua cing kel cing maw, tua bawng cingah om ci maw. Tuate pen a ute a dingah nasem khat suak, tua kawmkal ah amah pen a ute a dingah makai khat suak, Topa ci khat hong kilang e maw. A ute i makai, a ute sangah a teitang zaw, a ute sangah thupha ngah zaw dinmun ah a pa in zangkhia i ci mawk diam? Tua hi Mate sungah kimu thei pak vena a dang kuapi nom a om tam? Tua ciangin ah hih Joseph i pianna pen a pa inah, Jacob inah zi nih nei, zi a nih a neih tak ciangah a zipi, a deih zawk a zipi i ta, ta masa suak ve maw? A zipi tawh ta pen Jacob inah nih nei, Joseph le Benjamin hi inah tua zipi a mai ngaih zawk tawh a ta upa bel ahih maninah inn luahza dinginah zong a pa in a gelgel khat pen Pasian min tawh tangtung i ci diam? A liubente bel bang ciangah suak a, a liubente bel a pa tawh a tamzaw, hun tamzaw bel zang kha suak mah sam na ven cin. Ahi zonginah kha thu ah Joseph pen inn luahza a suak i ci mawk diam bang i ci gen tam? Ken tua teng beh lam ning, lungdam. A dang a om kei leh Monday ni a paito ni la, a thulu a pen Siaten na dawng nuam uh hia, tua a dawng nuam i om hia? Inn luahza pen a kipia thei ziauziau hiam ci ei. Kai le, tua ka gen nop ah bang om hiam cih leh, Topa Jesu pen Pasian in a gelsa a hun a tun ciangin ah mihing bangin ah hong piang a, leitungah gupkhiatna nasepna om a, a nuntakna le a sepna khempeuh i etteh dinga hong nusiate maw? Ahi hang amah bang liana i om ding pen amah Messiah hi mawk in ah kicing, A kicin banga ei kicing lo, ahi hang i etteh ding pen hi leuleu. Inah kamsangnu inah bang ci hiam cih leh, Joseph i nuntakna pen Khrist, maw, Khrist nunzia hi ci hi ve. Tua pen Khrist le Joseph kibang hi. Ka cihnopna bang om hiam cih leh, tua a kiteelsukna en leng Joseph pen Esau sanga Pasian in a teel zaw mate, tua a khangsuk ahih manin ah, Joseph i mang a lamdang le Pasian i gelkholhna zong tampi tak om inteh. Ahi hangin ah tua sung panin ah a tuamtel mana na khempeuh a zo hi peuhmah lo in ah, ama i nuntakna dena hi takah note lak pana a kiniamkhiat a neu pen in ah, maw, a lian pen hi ding hi dena Pa Mung gen mate. Tua bang pen Joseph i nuntakna zong om in, ama i nuntakna etteh ding Khrist bangin ah tampi tak om inteh. Himah leh eite etteh dingah amau zong mihing hi zel ahih teh a, dena, Sia Lianpi gen dan ah tate it tuam neih ding cih khawng ahi zong maw. Tua khit ciangin ah ahi ding khat pen u pen, u pen, ci mai ni, u pen i inn luahzate zong pen a dang i piak sawm ciang zong buaina zong om kha ding e maw. In, kamsangnu in ah tua i Joseph in ah inn luahza a ngahnate zong pen a guk mate, tua a u bang khat khal in ah a gu hi kei le zong pen Pasian i gel ahih teh tua sanga kilawm zaw khat in a ngah ding hi ci ve maw. Ahi hangah amau a nu tawh deihtaka gel uh ciangin ah, gimna tampi kibehlap hi in ah, inn luahza pen a thupi, ama i deihsak zong om in cin den. Tete Pa C K Mang gen dan in ah Mizote bang pen a neu pen hi in ah, i beh ah guai a tamzaw ei Zomite zong a neu pen hi zaw mai ve aw. Ahi hangah damdam a kikhel e maw. Ko beh zong a neu pen. Ahi hang, lettuih ciahciah i hih ciangin ah a neu pen ahih teh a u teng inntuan inntuan in ah, a cian lai teng gim lua e maw. Tua ahih teh a, bangbang hi leh u pen mah inn luahsak ni cih dan khawng a na le muh a a kihei toto e. A tuma original sanga a senpi zaw a a kihih to hi in ah. Tua in pen, ei bel bangmah nei kei hang in ah, inn luahza i kipiak teh a tavuanpi le vangikpi a kipia zaw hi in ah, a hau bang hi leng bel hamphatna tampi tak om ding ahi ve maw. In, tua hi taka Pasian i teel, Joseph i nuntakna bang zah in ah etteh ding om a hiam cih maw. Tua a thakin a ngaihsun ni in ah, inn luahza i cih zong pen tua Pasian in ah ama i gelnasa pen kilawm taka Joseph in ah, a ngah toto. A uten bel hazatna teng tawh hi mate. Ahi hang khat veivei ciangin ah i phak loh khat, ei Khristian nuntakna zong hi mai vaw. Pasian in ah a na teel tuam ahi zong ama i deihna ah a lampi ah a zat ding. Tua in ko zong pastor ci mai ni. Pasian i zat deuh a om teh a i mawk taih gawpte a tawlhuai ding hi in ah Pasian i ka ci mai ni. Tun a unau teng maw zong pen tua thukhual taka a na khava siam om le pen thupha ngah ding in ah kei bang tua ting. En Pasian i gelna khat pen a om, Joseph i nuntakna a om a kilang hi in nei ngei. A behlap nuam i om a le behlap to zel ni. A dang tua tawh kisai a gen nuam i om lai hia? Tam mahmah ding ahi ve guai. Innkuan tekah i tuah khak ahi zong, i beh sung phung sungah ahi zong mate. Inah inn luahza dena bang bel hih, Jacob inah a it zawk a zi tung pan cih bek hi in, Joseph bel a taktak a inn luahza ding hi masa lo ahi ve maw? A paizia ci leng. Inah ama i deih thu hi in cin. Inah tua pen ut ut kipia thei cih bel. Tua bel ei inn sung vai tek hi mai lo diam mate. Tua hi in ka cih teh, den a i cih mah bang a hih Mizote khawng a neu pen in luah, tua ciang Sihzangte khawng zong a neu pen in luah cih dan hi ven maw? In inn luah vai a bang bel kibuai thei inah, ahi hangin i ngeina om bangbangin zui siam leng, buaina tawm inteh cih bel kei bang tua hoihsa pen ing. In i ngeina a om leh nial lo ding. Ahi hang i ngeina sungah gentehna a hoih lo, Pasian thu tawh kituak lo a om le zong tua pen a hun zui-a puahphat siam ding tua kisam inte cih tua gen thei hang ei leh in a ban paito ni inah, Monday ni-a pen Joseph do uh ci maw? Suak ding ai ve. Sia Thang. Tua inn luahza tawh kisai pen kei bang bel upa, ta upa pen mah, Pasian kiang pan zong Pasian geelna pen ta upa pen mah hi ci-a ngaihsun kai ve. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu pen ta upa pen ci-a ve maw? Ta upa pen hi inah tua i ciangah amah inn luahza hi ngiat ai ve. Tua hi inah amah inn luahza dih pen a niam penah hong om inah tua hang mahmah zong mate etteh tak ciang ahihna. Tua Joseph ten inn luahza a ngahna uh pen amau Topa Jesu zia le tong banga hong nungta inah, kiniamkhiat mate a neu penah om inah tua a nuntakna vawh hong lahkhiat cianga tua hanga inn luahza a ngah thei hi cih kei i sandan hi. A taktakin bel Topa Jesu khang paninah inn luahza pen ta upa pen mah hi a ci hing kei bang. Ta upa pen a Pasian ngeina mah hi cihna hi dia. Tua leh dena siapa i genna pen tua Judahte ngeina pen Pasian ngeina, Israelte ngeina pen Pasian ngeina hi diam cih hi inah. Lai Siangtho a ia in bel a tamzaw bel ta upa pen mah hi pian mate. Inah ei Zomite tawh i ngeina khat pen a kibatna ciang tampi tak om sai ngei in. Tua khit ciang numei khawng tawh khang a sim het loh dan uh mate, tua dan khawng zong in i kibatna tam sa ing. In telnop zaw tawh kibang mate. In a gen nuam, a behlap nuam lai i om na. A om pak kei leh, na gen nop uh a om khinkhian le zong na ciamteh unla. Ia, a bana zom to phot ni inah. Joseph do uh cih thulu hi inah. Joseph i tangthu pen a nunung lama thupiangte pen lauhuai thei mahmah. Inah a sanggamte inah thu sau ngaihsun het lo hi kha ding hi ci mate. Tua bek tham lo ah, ahi Joseph a zuak uh hang inah a pa pen, a pa lungkhamsak, ahih kei leh a pa sukha ding hi cih pen ngaihsun kha lo uh hi ci maw. Inah Piancil lian 37 a neu 12 pan 36 sim in. Tua inah Joseph i sanggamten Pasian maipha haza inah Joseph mudah uh hi ci maw. Tua khit ciang inah Joseph pen, tua hun laitak inah kum 17 khawng pha pan inah a pa inah Jacob inah, na ute kiang, "Hei Joseph, hong pai o," ci inah, na ute kiangah, na ute tuucinna ah a tute a dam hiam, a hoih hiam, na ute a tuucinna uh bang a ci hiam mate, va pai in ci inah sawl inah, Joseph in, "Hiau mi ngei, pa," ci ahi zong inah thumang mahmah hi tuak ahi ve maw. A Lai Siangtho a ia inah in tua a ute kiangah a sawl tak ciang inah Shekhem lamah a ute kiangah a pai takteh a ute mu lo. A muh loh teh mi khat inah, "Kua zong na hiam?" ci inah na dong inah, "Ka ute a zong ka hi hi. Koi a om hiam hong gen in," a cih takteh, "Hih teng pan paikhia khin uh. in a koi, dothan lamah pai dingin ah kiho ngel uh, tua dan khat za ing a cih teh Joseph zong a ute kiangah pai. A pai teh a sanggamte na galmuh. A galmuh teh a tun, amah a tun ma pen mah mangman pang pai. Dena i thulu mate. Mangmanpa hong pai in ah amah dum sungah khia ni ci-in ah dum sungah khia uh ai ve maw? Amah that ding, a masa pen that ding a ngaihsun uh. In ah a Reuben mah zong uh pen in thukhual pen zong hi di ven mate. Amah that kei ni, that kei un. Ua dum sungah khia ding. In ah amah ngaihsunna bel Reuben in ah dum sungah khia ding in ah tua khit teh a sanggamten a theih loh a aman honkhia kik ding maw cih dan khat ngaihsun le kilawm ai ve maw? In tuate amau tua dum sungah a khiat khit teh Judah in ah, amau an ne in tua khit teh khualzin mite mate, Ishmael mite khualzin a vanzuak a pai, paknamtui khawng, tulai bang hileh phayawngtai khawng ahi zong, van tuamtuam zuak ci ni. In tua pai kalau oh tawh khualzin mite kiangah hih i sanggampa pen i thah liang sangin a zuak leng mate, amah lah hong pai kik nawn lo ding ahih teh, tua khit teh ama mangmat pen bang suak peuhpeuh ding hiam ci dan a zuak ni a cih tak teh a sanggam dang teng zong thukim in a tua teh Ishmael mite kiangah zuak ngun sekel 20 tawh na zuak uh mate. Tua khit teh a zuak khit teh tua sumbawlte in ah Egypt gam ah na paipih in ah Egypt sungah, Egypt gamah Potiphar, Pharaoh, Egypt kumpipa Pharaoh nasem Potiphar kiangah na zuak kha uh mate. In ah tua khit teh a sanggamte in ah Joseph i puan pen keel khat go in ah tua tawh sita tin mate, tua ciang a pa kiang ciahpih in ah hih pen na tapa mah hiam, na tapa i puan mah hiam cih teng tawh, tua teng tawh amah sita hi ding hi ci in ah Jacob pen dah in sawtpi tak kihehnem zo lo in om hi ci mate. In ah hih tengah pen hih tengah i et theih dingah pen mihingte bangzah ta in ah mihingte siahuai hiam mate. In ah Joseph i sanggamten bang hang a sanggampa tung vuah, sorry, a sanggampa tung, Joseph tungah pen bang hang in ah hih zah takin ah khutkhial zawzen mate. In hih teng a sanggampa uh pen that lo in a zuak uh mate. In a thah loh zenzen uh hanga amau bel a phatuam zaw deuh dana ngaihsun in ah, ahi hang amah zuak tua khit teh sila suak in ah mate. In a zuak a thah mah uh tawh a kibang sen dektak phial, a kibang ci leng zong kikhial lo ding mate. Amau ngaihsutna pen i Joseph pen hong tung kik ngei nawn lo ding ahih teh a man ta cih dan khat a zong ngaihsun hi mai thei. In tua hi in ah hih teng i lesson ah pen dotna khat om in ah tua sim pak ni maw. Nangmah in na bawl hun lam na phawk khak loh gamtat hoih lo khawngte na kikhel theih nadingin Pasian vangliatna zon ding bangzahin thupi na ci hiam ci ei. Ina hih tungtawninah i kupnop om na guai. In ka behlap khak loh, kei gen khak loh a om leh hong behlap dih vo. A tangthu bel i theihsa, tua dendan teng gen kei leng zong i theihsa vive hinah. A thudan a bel a Reuben pen upen ahih teh, Reuben pen upen ahih teh, ama tungah pen tavuan om deuh dan khat a om le kilawm mate. In a sanggam a zuak kikal uh pen aman na thei kha lo dan hi tuak ai ve maw? Okay. Migilo lak pana a thukhual pen bang hiam cih leh Reuben pen a u pen hi na, unau a zong pen, a u pente thukhualna ciang om hi, mete naute sanga thukhualna ciang om hi na, aman pen tua a dum sunga a muh loh teh ci mate, tuate ama bang kap liang hi na, koi tenga om a hiam a cih ciang hi na, tua pen ama i ngimna pen a dangte sang hi na, bang ci hiam cih leh hong pai un amah that ni a kici nuam ci leng, tua lak pana dum a khe ni ci a, a sih ding ciang liang bel ngaihsun lo hi ding ai ve maw? Tua khit ciangin ah, tua summet bawlte kianga zuak ni a ci pen Judah hi leuleu ai ve maw? Judah. Hi na, i thah liang sangin ah mi sala om hen. Ci mai ni, tua thukhualna lungsim pen i hong om veve hi na. Hua, Joseph in ah ama kumpi a sep kik ciangin ah a nau Benjamin a kimat ciang zong pen amah a khan ngam amau a ute mah ai ve maw? Tua ka sanggampa pen ciah kei leh ka pa pen tua bang tua bang ni teh tua tangin a ci a a kipiakhia ngamte hi na, tua taka zong bel, lungsim khat om veve in teh ci mai ing. In tua Sia Thang Khek in ah koi tenga om hiam ci a theih loh kala a sanggamte na, na na zuak dan hi in nei mai ing. Aman bel dum sungah koih leng cih pen mate tua a gel hi na, a ianga a theih loh kala a lawmte na, na na zuak cih dan. A kuppih nuam i om hia? A behlap nuam i om hia leh? A om kei leh a ban paito ni la. Tuesday ni-ah hi na, Judah le Tamar cih thulu hi na. Judah a kigen leh lawmte khat, ei pawl khat, ei pawlte khat ci ni. Lai Siangtho nak sim lua, lai sapi tama mahmah hi na. Lai nak sim lua i tak cia, Pasian thu kan tektek in ah, tua pen a tawpna bang ci hiam cih leh, i zi uaih a khialhna tampi tak om ci. In ah, a sawtnate Jesu sang nawn lo e. Judah biakna pen a man pen hi ci ta e ve. In hih Judah le Tamar thu pen tua a thulu tun sinto ni na. In hih tangthu pen a Joseph Piancil lian 37 pan 38 sungah pen Judah le Tamar thu hong lut vat in ah. Hih pen kei bang khat vei sim, nih vei sim, tel pak lo a bang a koici dan a le ci pian e maw. Ina a tangthu pen a tomin gen suk leng, Judah zong a sanggamte kiang pan kithutuah lohna nei ci ding i hiam, lungkim lohna nei maw, bang maw cih khat dan hi na, a sanggamte kiang pana taikhia ina, Khanaan mi Sua a kici i tanu tawh kiteng hi ci e ve maw. In tua tawh a kiten takteh ta thum nei ina, a tam masa pen a min pen Er hi na, tua khitteh a nihna pen Onan hi na, tua khitteh a thumna pen, a thumna min pen bang hi pak a le, Sila a ia? Sela ci dan khat hi na, tua ta thum nei. In tua Er ina Tamar tawh kiteng. A kitenteh Lai Siangtho ina pen Er pen Pasian muhna hoih lo in Pasian in that hi ci mate. Tua khitteh amau i ngeina ah pen tun tua Er in a zi pen a nau in luah to mate. Tua dan khat hi na. Tua le Onan in tua a tenpih ding hi na. Tua tenpihsak. In tua khitteh a Lai Siangtho sungah a tisei in bel a lupkhopteh a natui a pualam a paisak khawng ci na, a tua bel tu laitak hih i lesson sung a dingin bel kisam dihdih khol ken cin a Lai Siangtho i genna hi na. Tua khitteh tua Onan zong pen Pasian muhna hoih lo ahih manin a Pasian in that hi ci maw. Tua khitteh Sela a ia, dena a thumna pen Sela. Sela tawh a tua Tamar pen a kitengsak, a tensak kik ding hi napi na, a Sela pen lah neu lai. Ahih tak cianga a monu Tamar kiangah bangbang hi taleh va ciah phot inla mate. Na pate innah va ciah phot inla, hih Sela hong gol takteh hong kitengsak ning, ci-in ah a Tamar pen a pate kiangah ciahsak phot in ah, tua khitteh Judah pen a zi si in ah, tua a zi a sih khit ciang amah zong tua a tumul mette kiang lam ah a pai ahi ve maw. Tua a pai pen a theih cianga Tamar in ah ama i meigong puan suah in ah a lu, tua Muslimte dan khawng suak lo diam mate, a lu kitun ci ahi ve maw, Lai Siangtho in. A lu kitun in ah tua Judah i paina lampi ah na ngak. A ngak takteh Judah in tua a monu pen numei kizuaksa ci ahi ve maw. Numei kizuaksa in ah kei tawh hong lumkhawm in, ci cianga amah tawh, tua leh khapna khat hong pia in, ci-in ah, na min ciaptehna le na ciangkhut le na khauhual tawh tua kei hong ap in, ci. Tua khitteh aman, Judah in bang ci hiam cih leh keltal khat mate, tulai bang ci dih ah, numei khat lupkhoppih na pak ding dan, tua man ding dan suak lo diam maw. In tua teng tawh, Judah le a monu hong lumkhawm, hong omkhawm uh ci ni. Tuate Judah in ah a lawmpa khat sawl ahi ve maw. Tua a monute khua ah a lawmpa khat sawl in ah, tua na khuasung vua numei kizuaknu koi a om hiam ci-a va zong dan a ve maw. Tua ciangah a khuapihte inah ko kiangah numei kizuak khat zong om lo hi, numei kizuak kuamah om lo a cih takteh a lawmpa hong ciah kik inah Judah kiangah a thu teng gen. Numei kizuak hi a om lo hi a cih takteh tua khit zawh a sawt lo a, Tamar pen na gai a ve maw. A gai takteh tua a khuapihte inah Judah kiangah na monu paktat hi, gai hi, na monu gina lo hi a cih takteh Judah in tua nu paikhia unla hal lum un, that lum un ci a ve maw. Tua a cih tak cianga Tamar inah hih taka ciangkhut le khaual le mate tuate kua ahi hiam a cih tak ciang Judah pen tua a monu a ompih pen Judah na hi gige tak cianga amah le amah ama mawhpih khat pen that in a cih tak a ci ama khialhna pen amah le amah thu kikhen dan hong suak tak cianga Judah inah ka monu nang pen man ci ei ci-inah tua Tamar pen tua lai-a pen kha 3 pha, a gai zawh kha 3 pha hi ci ei ve maw. In tua khitteh tua Tamar Kanaan nu pen nau suak inah a tua a nau zong a kipeng dan mah hi ven maw. In tua pen Perez le Zerah ahi a. A u pen Perez hi inah tua khit ciang a nau pen Zerah ci dan khat hi ngel ei a min. In ahi tangthu pen bang hang hiah hong kiguang dihdih hiam i cih tak cianga hih Perez pen David i pu hi inah Mate lian 1 sungah Jesu i khang tangthu teng hong kigelh suk inah tua Perez pana David, David i a pa Jesse ci bang mate. Tua khit ciangin ah David khang pana kua i ta, Jesu i a pa kua i pak a le? Joseph. Joseph i a pa Jacob cih khat mah hi leuleu inah tua teng Jesu i khang tangthu teng khempeuh le hih teng hong kizom suk hi ven maw. In hih tua teng hi inah hih Messiah hong paina pen hih Judah i suan tungtawn pan hi inah hih mihing ngaihsutna tawh en ni ci leng a monu khawng tawh om nemnum ci khawng etlawm mel lo hi ve maw. Mate, mi zakna khawngah etlawm mel lo inah ei sung khawng lian bang bel ken thei keng inah a yang hih Zote bang a tamzaw, Zo sung bangah ka zak ngei maw. A tamzaw inah hih beh khat kiteng cih khawng amau bangcia ganhing vai cih dan khawng a gen pawlkhat om e. In hih vai zong bangci di a etlawm lo lo e maw. Innkuan vai khawngah ci hi inah ahi hang hih teng sese pana pen Jesu khang hong kisim suk in, in Piancil pana i sin suksuk pen Jesu dong hong tungto ziau ei. In hih teng pan i tenkhansa lak ding i bangci di a i hopsawn nop om hia guai? A thu dan in a tua kong gen pak teng hi inah maw a tangthu pen. In i gen nop om hia? Tua leh Judah pen bangci di a upaza a kisim mana ama khang tangthu tungtawnah Jesu hong piang hiam cih khawng a kipan i kuppih nop i gen nop om diam? Le, mipi pawl, mipi kusale din khat veng kuppih ni ngei dai lua hang ei. Hih tengah Judah le Tamar thu hong lut kuau in Joseph tangthu kigen kim lai. i gen zel sam mah bangin Lai Siangtho buppi pen Jesu thu hi. Tua khit ciangin ah Lai Siangtho pen Pasian humop ngiat hi ci veng maw. Tua pen gen kikkik le hang Pasian humop ahihna pen ah bang hiam cih leh ei Khristian ahi lote in ah, midang dangte in ah Lai Siangtho pen laibu thupi mahmah, hoih mahmah khat hi ci-a pom veve ahi ve. Mate en mipil mahmah khat hi lai-at dan a pom veve. Ahi hang Pasian humop hi en ci. A gentehna in mipil khat hi mate, laibu hoih maimai khat hi leh hih bang nianuate ki-at lo ding hi ahi ve. Mi khat i tangthu hi leh maw, tua Judah le a mote khawng, tua cin ci nianuate khawng mate, mipil mi thupi khat i tangthu laibu mawkmawk hi leh hih bang nianuate ki-at lo ding hi. Pasian humop ahih manin ah mate, a kilawm lo phialte nangawn kikhumsuk in ah hih pen Pasian humop hi. Tua khempeuh in Jesu kawk hi ci hi in ah, dena tama i cih zong pen in ah a taktak ah pen dena Judah in ah kei sang nang thuman zaw mawk ci ei ka monu ci in ah thum in ah kilem kik bilbel uh ci ei maw. Kei khial ing ei nang thuman ci ei ci in ah a innkuan nuntakna en leng pen hi nianuan kihhuai pian mate. Tangthu sungah Lai Siangtho cih that ah ei innkuan tangthu mawkmawk Facebook ah suan dia zaw hoih lo khat ahi ve. Ahi hang tua pen teng mah pen in ah Jesu a kawkna hi kei mawk. Mate tua Judah le tua a monu, tua a khualzinna na omkhawm in ah Jesu hong pianna hong hi leh bung ahi ve. In tua manin ah i lesson a patna, thu patna en leng pen bangbang ahi zongin ah Pasian kamciam pen tangtung veve. Hih nianua teng pen dawimangpa in ah singkuang le aikuang a hei nuam a nang semsem a huah teng a zangzang ahi ve. Tua pen Pasian bangbang ahi zongin ah Pasian kamciam pen tangtung veve a, Pasian tua a sia teng pen a hoih in hei toto hi cih. Tua tawmkhat kuppih ning ei, lungdam ei. Lungdam ei, a dang. Siapa hong gen zong bel kicing mahmah. Ahi hang a dang ken hih tha ngah deuh ing cih khawng om na guai. Tua teng bang kei bang a tungah tel haksa pian e maw. Tel haksa pian sim in ah. Ahi hang a nih vei thum vei khawng ka sim tak ciang a, aw, hih tungtawn a Jesu hong piangto, ama i khang tangthu teng hih sim kei kha zenzen leng, hih Abraham te, Isaac te, Jacob te, Joseph te a ngeina hi lele tangthu, aw, a piang ahi ve maw. Hi ziau tawh kibang. Ahi hang hih kiukiau in ah pen Jesu khang tangthu khempeuh, tua tangtawng pek pan a a piang khempeuh pen hong kizomsak suk se citciat ahi ve maw. A gen nuam i om na guai. In hih i om pak kei leh hih Tamar pen Kanaan mi khat hi in ah, hih tangthu i et ciangin ah Pasian in hong hehpihna hang bek in ah mate, ama hehpihna tawh a sia teng thusia nianua den a Sia Thu Mung in zong gen khin in ah, hih a thusia, hih a sia a hoih lo zia nianua teng pen Pasian in hong zunsak in ah a hoih a piangsak hi cih mate, tua den a Joseph i gen mah bangin ah, Joseph i tangthu zong khasiat huai mahmah. A sanggam tektekten thah sawm uh zuak lai mate. Tua khitteh sal a om in ah, tua khitteh thung sung, thunginn sung, khuamial sung kidenna in tua panin ah Pasian in lakhia in ah kumpi inn sungah na lamto cih hi in ah, tua pen Joseph i nuntakna zong a sia pen panin ah i nuntaknate ahi zong tuni eitek i tuahkhak thute ahi zong a sia pen panin ah Pasian in a hoih pen piangsak thei hi cih le Pasian hong hehpihna hang tawh mate, hih Tamar Kanaan mi khat in ah tungtawn panin ah Jesu i bang a le Jesu i khang tangthu kisimkhia mate. In ah Jesu singlamteh tua khangtang thu tung, tua i khanggui tungtawn inah ei mihingte hong honkhia ding inah Jesu hong piangkhia hi cih thu maw. Inah a ban zom to ni leh i hun a sau lua hia guai. Wednesday ni-ah Joseph Egypt a sal khat cih thulu hi inah Piancil lian 39 bup sungah kimu thei inah. Inah Joseph pen Pasian in ompih ci ve maw. Inah tua khit ciang inah Joseph a Lai Siangtho ah pen aman ah a nasep zo ci. Tua khit ciang inah a Lai Siangtho kammal ah Topa in ah mavanna pia ci. Tua khit tak ciang hih Joseph pen dena a tangthu zong gen khin hang inah Potiphar inn sungah, Potiphar in a na lei tak ciang inah a tomin gen ni ci leng inah Potiphar nasem inn sung a vai khempeuh ama tavuan ci ni, aman Potiphar in ah a inn sung vai khempeuh amah apgai. Tua khit teh Joseph pen a mel zong hoih mahmah ci ve maw. A mel hoih inah ngaihbang. Ahih tak ciangah a zi in ah na ip lah inah khatvei bek zol tuak het lo mate, tamveipi tak zol dan ahi ve maw. In tua dan khawng in hong kizol le bel baih lo dia ve maw. Inah ahi hang inah Joseph inah amah tua bangin Potiphar zi in a zol hang inah a neu lai-in a pa thuhilhnate mate, a pa in ah Lai Siangtho tawh, Pasian thu tawh a makaih kei leh pen tua ci bangin ah mate, ama nuntakna pen tun tua aman tua Potiphar zi in ah a zolna pen aman koici bangin na dawng hiam cih leh, hih gitlona lian tawh Pasian tungah khialh ding sangin ci mate, ama nasep le ama lungmuanna pen taan ngam zaw hi ci. Inah hih teng a kammal ah pen hih gitlohna lian tawh Pasian tungah khial ding ci se ve maw. In a tua Potiphar zi tunga a khialh pen Pasian tungah kei khial ding leng hoih ding hiam cih mate, tua kammal na zang in. Tua panin ah tua Potiphar zi in a zolzol pen a ngah loh tak ciangah amah kihemkhia tai. A tai takteh a puan khawng zong kai hi ve. Tua a puan pen Potiphar zi kiangah na om lai mate, na cian in ah. Tua khit teh Potiphar a tun ciangah a zi in ah, hih Hebrew mipa Joseph in ah hong buan dingah kithawi in ah mate, tua na lehngawi ve maw. Tua khit teh tua ciangah Potiphar in thong sung den na pah mate. In hih teng kamsangnu gennate ah zong hih Potiphar in Joseph in ah a zi pen buan takpi hi leh pen tidan pia ding hi ci e ve. In ah a yangah tua Joseph bang pen thungkhum kei zenzen le zong a zi a ding zumhuai mahmah dei ciam mate. Ulian khat pen min thei ding hi ta. Tulai bang hi leh news sungah mate, nai ngai i tam ah a minthang zaw deuhdeuh teng suak den hi ven maw. Tua dan menta mi khawng e, a minthang zaw deuhdeuh teng suak ai cianga, tua dan khawnga amah min dai kik ding khawng a khualna tawh Joseph pen thung sung na denna mate. Inah Tua inah hih teng, Piancil lian 39 neu 21 ah Topa inah Joseph ompih hi ci. Tua ahih maninah, Pasian inah eite hong nusia ta, mate, eite a dingah lamet om nawn lo. Ahi zong Joseph i nuntakna ah pen lamet om nawn lo, thunginpi khuamial sungah kiden na ta. Tua pen cih i ngaihsut laitakinah, i haksat pen hun laitakinah ci, Topa inah Joseph na ompih hi. Inah hihte pen, hih thupiangte pen Topa nasepna vive hi inah, ahi zonginah Joseph inah hih hunsia haksatna kawmkal ah pen a hoih pen dinmunah Joseph na nungta hi ci. Inah hih teng dotna pen Joseph in a topa zi zawlmit koici nial hiam cih. Joseph in tua bang gamtatna tawh Pasian tungah khial thei lo ding ci hiam, bang hangin ci hiam cih maw? In hih teng i gen nop om na guai. A om vat kei leh a mabanah, a tawpna dih ta inah Pharaoh mangte cih hinah, a tomin Pharaoh i nasemte, anhuanpipa le an piapa ci ziau inah mate. Tua tegel hong kiman lai zang ei ve maw? Hong kimatte Joseph thung sungah Joseph tawh hong kimu kha uh. In tuate, tua gelin mang hong man inah, tua a mang pen uh khia thei lo. Uai ciangah lungkham ta. Inah tua a mang pen bang hiam cileh, an piapa inah a manga pen lenggui khat tungah a hiang meng thum om inah tua tungah, Pharaoh i, mate, Pharaoh i leng, bangcia lenggahte tua kisuk hi cih maw? Pharaoh i tua le a khatpa i mang leuleu pen, a tomin gensuk ni ci leng, i hun zong cing ta inah, tua mang tegel pen Joseph inah na khiatsak inah, nang pen ni thum sunginah, mate, tua lenggui hiang thum pen ni thum sunginah nang pen na dinmun, an piak nasep ah tungkik ni cinah, tua cianginah kei hong mangngilh het kei naw, cia tua ulianpa vaikhak, tua khitte a khatpa leuleu cianginah, nang pen ni thum ni cianginah na ngawng hong kitan ding, tua khitte na sate pen vasate ne ding hi cih, tua a mang khiatsak pen na tangtung ci ni. Ahi hanginah tua an piapa inah Joseph pen na phawk nawn lo. Tua kum nih khit cianah Egypt, Pharaoh inah mang hong man leuleu mate. A manga pen bawngthau sagihte le a gawng sagihte na man, tua khit cianginah buhvui sagih mah, buhvui sagih a limci le a lim, bangci di, a limci lo ci ni. Tua mang teng khempeuh pen kum sagih sunginah Egypt gam sungah hauhna hong tung ding. Tua sunginah, an ahi zong Egypt hauhna teng seh, ngasuah seh khat khol ding cih a kipan. Tua teng pen Joseph in a mang khiatsak inah, tua teng paninah Joseph pen Egypt mangpi, Egypt sungah ulianpi khat inah hong tung hi. Tua inah hih teng dotna, ei a ding vaihawmna bangmah om loin Pasian zong a dai khikhe bangin a om laitakin Pasian kamciamte koi bangin muangin om thei ding i hiam ci ei. Ina hih a tawpna hi ta ina a kuppih nuam i om hia guai? Tutung bel a tangthu tampi a nai tak cia maw? A tua pen themkhat zulhtaka la kigen thei pha lo ina. Ci hi na, a tawpna pen Joseph pen, i zi uai in a genna mate. Joseph pen a pate, a pa na hoihtakin a pantah ina tua Jabbok a bang a le Jacob i van kahlei a mangmatna khawng mate, tua khit ciangin ah vantung mite tawh a kilaina cih khawng hi na, Pasian thu tampi tak na hilh ai tak cianga tua teng aman naupang no ahi hang thei ina tua teng tawh Pasian in ompih ahih manin ah Joseph pen ama nuntakna pen khasiat huai le lamet bei hitaleh Pasian in ah na lamsang in ah kumpi inn dongah mate, kumpi inn dongah na tunto hi cih thu hi na, tu kal sung i lesson pen tua teng hi in cin, mimal kim khat ciat Topa'n thupha hong pia kim ta hen. Tuna naupangte kamnga genna le lasakna ngai hi ni. Kam nga le la tawh action hong laksak naupangte tungah lungdam mahmah hang. Tu-in ah mai hun sehna hong nei ning. Maikal ciangin ah chairman hong sepsak dingin ah Nau Khual, gamdang tangthu hong gensak dingin ah Tang Kei Lianpi, tua ciangin ah solo hong saksak dingin ah Tang Khualpi hi dingin ah, maikal lesson hong makaihsak dingin ah Sia Kim San hi inteh. Ale, ute naute, tunin Topa in a thakin ah Sabbath nuam, Sabbath thakte hong zangsak thei manin ah, a masa in vekpi tungah Happy Sabbath cin muak masa ing ei guai. Topa in hong kikhawm mimal kim thupha hong pia kim ciat ta hen. Tu-in hunpi kipat nadingin Topa na siangtho sung om hi cih i tut lam sam a nan nei khawm hi ni. Topa a inn siangtho sung om hi. Topa a inn siangtho sung om hi. Dai dide in om ta un. Dai dide in om ta un a mai-ah. Dai dide om ta un a mai-ah. Amen. Din lamin Topa min phatna nei khawm ni. Pa, Pa tung min phatna om hen. Tapa tung le Kha Siangtho tung a zong, piancil lai le tuhun bangin a tawntungin hih leitung om den ding hi. Amen. Amen. Thu ngen ni. Van a sang bel hong kong biak uh Topa aw, nong hehpihnate hang tuni Sabbath siangtho nuam phate ah sun hunpite i kipan kik theihna nuam pha nong ngahsaknate hang lungdam thu hong ko hi ung. Topa, tuni ka zatung hunte ah nangmah Kha Siangtho tawh nong kai a, nong ngolzawhpih a, na minthanna nong laksak nangte in hih thu khempeuh mun nang suan nong nei lo Topa Jesu min suang ngen Topa aw. Amen. Amen. Tua kik ni. Nang ding. Bye. Hello. Tawm khat ngaihsak lai vo, tua lian ding hi. I maihte zong ngaih setset leh, a i mute zong phawng zo mate. I maihte hi nelnel le pen i mut khawng suak ci ni ei. Tuni-in ah, Sabbath nite cidam taka hong dawnsak thei bek tham lo-in ah ama min phatna hong neisak thei ziahziah thei ahi Topa tungah lungdamna ko masa hang. Hong pai mimal kim zong Topa'n thupha hong pia ta hen. A masa penpen in ah maithak muakna ci leng lah mate, i piana kipan i mai a kibangbang hi-in ah a thak zaw deuh cih zong om tuan kei in. Hih ZAC biakinn ah mate, kong kikhop cilna hi. Ci-a hong pai kha i om zenzen leh hehpihna tawh, kisuang het lo tak leh mate, maizum het lo taka nong din nading uh tua hong ngen masa ing ei. Hong pai i om kha na guai. Om lo maw le? Om lo hi ni mate. I om kei leh nakpi takin ah lungdam hang ei. Lamakaite in la na kholhsak in ah kipatna la in ah ZBC nambat giatna. Nambat giatna maw, tua i vekpi in ah dingto in ah, kipatna la sa in ah siapa tawh khukdin thungetna nei khawm ni maw. Hong pai un thupha namkim nak cih Topa min phatna i din lamen nei khawm hi ni. Hong pai in thupha namkim nak, ka lungsim hong puasak in, ka ngei lo nong hehpihna nak, nakin hong phat theisak in. Vantung mite phatna la ngai, kei zong hong sak thei nuam ing. Nong itna tung kip ka lungngai, tua itna muan gangkhia Pasian ka nusia, ahi hang Jesu hong zong, a si manpha tawh hong tankhia, gimna lauhuai na pan. A nisim in nong hehpih a, a tampi hong batsak leng, na hehpihna hong ki-it la, ka kiang pan hong pialsak ken. Topa kong tuaksak den zel hi, na itna hong kem in, hia ka lungsim nang sung sel ni, nang a ding na siamte in. Ai thei teng khuk din thuanna nei khawm ni. Siangtho, siangtho, siangtho ci-a vanmite i a phat cim loh, leitung vantung bawla i tawp lo a hong it ka Pasian, tuni-in ah nangmah i bawlsa tawlngak nadingah Topa nong geelsak na Sabbath ni siangtho sungin ah Topa na tanote ka hihna bangbang un ah Topa na maipha zongin ah kong kun uh hi. A masa penin Topa kong paipih uh ka mawh ka khialhnate uh Topa nangman hong maisak in. Kong biakpiaknate uh Topa Pasian tuni-in ah a santak biakpiakna hong suaksak inla, na tanote Topa Pasian nangma sungah tawlngakna tawldamna thupha hong pia ta in. Tuni-in ah Topa Pasian nangma kiangah kong pai uh ciangin ah Topa ka lungsim vangikte suah in ah, kote ading bek tham lo-in ah Topa ka thu up mipihte, ka u ka naute ading zong Topa Pasian aw ka phawk uh hi. Tu laitakin ah ka gam ka lei ka phawk uh hi Topa Pasian aw, gal le sa tawh lungmuanna om lo-in ah Topa ka pawlpi mipihte, ka mipihte le Topa Pasian ka gam mite om uh hi. Kumpi thak, kumpi hoih le Topa gam nop Topa Pasian nangman hong pia inla, ka gam uh hong damsak kik in Topa. Nangma thute tangko a suakta taka Topa Pasian aw, hun ka zat hunte ka phawk uh hi. Tua bang hun nuam hun kilawmte Topa nangman hong piaksak in. Tuni-in ah Topa Pasian ka gam uh panin ah Topa Malaysia zong, Delhi zong in ah Topa a zuan mi tampi tak om ei. A diakdiakin ah Malaysia hong zuan na tate Topa Pasian aw, ka pawlpi mipihte, ka mipihte lamkal a omte zong Topa nangman hong kepsak in, cidam takin ah hong tun theih nangin ah nangman thupha pia a, hih Malaysia Topa Pasian ka bukna uh hih gam thunei makaite zong Topa nangman thupha hong piaksak in. Amaute tungtawn in ah Topa Pasian aw, UN ah ahi zongin ah Topa, amaute hang mahmah in ah Topa Pasian aw, khamuang taka bukkhuante om a, bek tham lo-in ah gam thumna tun theih nang lampi a hoih pen in ah Topa nangman nong gelsak a, kipawlna makaite, UN lama kamphente ahi zongin ah Topa, NGO lamte ahi zongin ah Topa, na mite adingin ah nasem na tanote khempeuh Topa nangman thupha hong piaksak ta in. Topa Pasian hihte bek tham lo-in ah tuni-in ah Malaysia gam mahmah nangman thupha pia a, makaite thupha pia bek tham lo-in ah a leitang mahmah dam in ah Topa, amaute thupha na piakna tungtawn ah kote in thupha ngah ding ka hih manin ah Topa, nangman hih gam mahmah thupha hong piaksak ta in. Topa Pasian hihte bek tham lo-in ah tuni-in ah ka pawlpi sung uah nupi naupaite nangman thupha hong pia in. Tano suak lungdam taka inn lam, inn lum hong zuansak nupi pawlkhatte hangin ah zong a thakin ah lungdam thu kong ko uh hi. Tuni-in ah naupai lai ahi Topa, Nu San Lek, Nu Kang Nu, Nu Cing Pi, Nu Khawm Nu, Nu Man Pi, Nu Huai Lek, Nu Lun, Nu Cing Sawmte ahi zongin ah Topa Pasian nangman thupha hong piaksak ta in. Na tanote cidam takin ah Topa Pasian nau suak in ah Topa, sum le paite zong kote i neihzah bat hi lo-in ah Topa Pasian, nangman Topa Pasian, Jehovah Jireh na hihnate Topa a thakin ah nong kilangsak a, cidam takin ah Topa Pasian a suah theihna un ah nangman thupha hong piaksak ta in. Dam lo mun tuamtuam a om Siamah Lian Vung, Nu Thian Nem, Nu Cing Khan Lun, Nu Ning Hau Niang, Siamah Hau Nu, Pa Thang Khan Lal, Tang Sangpi, Pi Engi te zong in ah Nu Khan Cing le Topa dam lo a dangte zong om hi. Biakinn hong zuan zo lo tuni in ah Topa Pasian na tanote khempeuh zong ka phawk uh hi. Topa Pasian damna nangma sungah om a, nangma hoihna, nong itna le Topa Pasian nong kepnate a thakthak in ah Topa nangman hong musak in. O Topa Pasian aw, Sabbath damnate, Sabbath lungnopna, Sabbath suahtaknate Topa nong piak bek tham lo in ah, o hih na tano kong gente uh Topa, taksa lamah dam lohnate Topa, damna a pia thei Jesu nangma khutkuak muanhuai sungah kong ap hi. Na minthanna in ah Topa nangman damnate hong piaksak ta in. Thong sungah om Topa tuni in ah Tang Thang Kap Tuang ahi zongin, Tang Lian Deih Tuan, Pau Gui Mang, Piang Sian Lang ahi zongin ah, Lian Ngaih Khual ahi zong ka phawk uh hi. Topa, Lian Ngaih Khual a omna thei nai lo hi. Topa, nangman a omna hong kepsak in. Na tanote thong sungah omte nangman kepsak a, suahtakna a lamdangte nong piaksak a, nangma hoihna tawh Topa zong muhsak nang le Topa a sawt lo a suahtaknate mu a, tuni tun mahmah in ah Topa, nangmah tawh kizopna, lungsim nopsakna le Topa tawldamnate hong piaksak ta in. Thong sungah Topa nangman cidam takin ah a hunte uh a zat theihna un ah na Kha Siangtho in hong ompih ta in. Ka pawlpi uh makaihna le Topa kalsuanna in ah khempeuh ah Topa nangman Kha Siangtho in hong ompih in. Nangman hong makaih in hong gualzawhpih in, na thupha na itna a thakin ah na tanote tung mahmah Topa zong hong kilangsak a. Tuni in ah Topa Pasian, nangmah thu tangko ding Sia Cin Ngai ahi zong, nangmah phatna la sa ding na tanote nangman thupha pia a, ka hunte uh a za a ngai na tanote in ah man nei taka, kha lam gilvah taka Topa Pasian, inn lam ka zot theih ciat nang thupha nong piak nang le ka hunte sung uah Topa Pasian aw, sunglam pualam buaina haksatna om het lo in ah, nangmah Kha Siangtho nong tuam in ah, nangman nong makaih nong gualzawhpih nang Jesu min tawh lungdam ko kawm kong ki-ap uh hi Topa Pasian. Kote hong thumna hong ngai in Topa, ko lam hong ngai inla, hong pia lungnopna. Amen. Vekpi in thakik. Hale, lungdam mahmah hang, khukdin thungetna ang neihsak siapa tungah zong lungdam hang. A ngetsak a tate zong Topan damna kisamte damna ang piaksak ta hen. Ko mai kah teng bang ki-en pak leng kei bang khohpuan khawng silin a thei ngei lote bang kikhawm le bel, mithak khawng kikhawm le hunpi ding khawng sa dei ve maw, hun zang ding khawng sa ding ahi ve. Ahi hang kei chairman hi gige mate. In i theihna om lo hang i pongsan khat pong checha photphot le zong a dandan khat om le kilawmsa ing. Tua ahih manin ah, hih dan a mi mawkmawk khat in hih dan pastor puan i silh pen hausa bang hileh a phuaih uan ciang a kitung tai ve. Tua ahih ciang a pastor phuaih uan ciang khat a kiom hi in, mailam ah Pasian le masak a le zong kikhang toto thei cih lametna maw. Tua ahih manin ah, Nipi ni khawng i kikhop ciang i pumpi limlim siangtho sak in ah mate, Pasian zahtakna nei leng cih tua kong gen nuam hi zaw ing ei. Tu-in ah, sumpi hanthotna ci ding i hiam, sumpi tampipi khiat theihna ding ci zaw ding i hiam, in ah Nipi nisim a i kihanthot mate, i hansuahsuah zong a kul lo tawh kibang ahi zongin ah, lai in zong mate, sa sa un, sa kikkik un ci mawk ahih ciang a, thu zong i gen kikkik kei le piang lo ding mate. Tua ahih manin ah, sumpi hanthawn ding pen a kisehsa pen Pa Khup hi in ah, ahi zongin ah ang hi thei lo ahih manin ah hiah, Pa Maeng in sumpi hanthotna ang nei ding in ah, tua hun sungah la bel kipia kei in ah, la ang kipia om kei in ah, sumpi hanthot sungin ah lasa nuamte na na kiging un la, a om mahmah kei leh lah Pa Mung in ZBC labu khat na na teel hen la maw. In tua sungah sumpi donna ang neihsak dingin ah, Sia Daniel Mung bang ci nek tang. Daniel, Pa Daniel Mung le Pa Mung Kap ci ni ei. Maithak muakna kawmin amau gel sum dongsak ni ei. Khai le, lungdam mahmah ei guai. Kikhop loh zawh bang pen kum tampi tak hong hi ta in ah, kisuang mahmah kawmkalin tuni in ah sumpi hanthawn ngah lailai ka hih mah nakpi takin ka lungdam hi. In ah biakpiakna upnate khong pen mangngilh dekdek maw, khukdin loh bang sawt lua mahmah ta ih cianga i khuk bang ling daldal liang mate. In ah tuni pen maithak le tu kum a ding khatveina zong mate hi mai thei in ah, in ko pen deih banga gamta thei lo maw cih khat hi in ah, hatamas ah om cip hi mawk in ah, in pawlpi mite kong muh ciang hampha mahmah hong sa ing. Na melte uh kong muh ciang kei zong angtang ing in ah maipak mahmah hi ing ci in ah nakpi takin lungdam mahmah hi. Tuni in ah sumpi hanthotna ding in ah Malakhi sung mah hi zel in cin, Malakhi a lian 3 a neu 11na sung sim ni maw? Lo panin a piang na ante uh kauphe ka nesak nawn kei ding a, na lenggah uh gah pha mahmah ding hi. I Lai Siangtho simnate khempeuh i tankim ciang Topa'n thupha hong piaksak ta hen. In ah lungdamhuai mahmah, sawma khat i cih sumpite i cih pen i khenkhiat ding pen sawma khat diakdiak bang pen i sumpi i khenkhiat ding pen haksa mahmah hi. In ah lungsim takpi tawh i piak a leh, i cih mah bangin ah i lenggahte hong gah pha ding a mate, i ansalte, i ankungte hong hing ding hi cih zong kideihsak nuam hi hang. Tua ahih manin ah mailam i nuntakna dingah mate, tu in ah biakpiakna biakinn khawng bang laih ding cih khawng kiza mate. In ah pawlpi mite i pankhop a, pawlpi mite sawma khat tampipi i piak zawh leh i biakinnte kilaih zo ding cih khawng mate. Hi in ah nakpi takin thuhoih thupha kiza ahih manin nakpi takin lungdam hi hang. Tua ahih manin ah, mihing i hih manin ah khat veivei i sumpite, i sumpiak dingte, sawma khatte i zong mate, citpiaknate ahi zongin ah haksa kisa mahmah hi. Kei bang pen pia vet leng lah nuam e mate, pia kei vet leng lah a kum a kha pai liang hi. Tua ahih manin ah mailam hun ah a kuamah ciat in ah sawma khatte ahi zongin, sumpite ahi zongin Pasian a dingin ah kuaman iksik lo ding hi hang ci-in pulak nuam ing. I kiatthotnate khempeuh i biak Pasian thupha hong piaksak ta hen. Lungdam e. Haksatna om lohna mun. Khualzinna gam pan ni khat ni ciangin kei hong honpa kiangah ka lengto ding a, dawimangpa hong bawlsiatnate om lo ding. Cik ciang ka tung ding hiam hong honpa kiang? Hih lei gentheihnate om nawn lohna mun, kei hong honpa kiangah ka lengto ding a, van Jerusalem thak ka tun ni ciangin lungkham haksatnate om nawn lo ding. khuapi gam sung Judah mite bang suahtakna i ngah ding a sawt lo in ah Topa mi siangthote hong khawm ding ciangin lungkham haksatnate om nawn lo ding. Hih lei gentheihnate om nawn lohna mun kei hong honpa kiangah ka lengto ding a, van Jerusalem thak ka tun ding ciangin lungkham haksatnate om nawn lo ding. Ka khualzinna gam pan ni khat ni ciangin kei hong honpa kiangah ka lengto ding a, Topa hong bawlsiatnate om lo ding. Cik ciang ka tung ding hiam hong honpa kiang? Hih lei gentheihnate om nawn lohna mun kei hong honpa kiangah ka lengto ding a, van Jerusalem thak ka tun ding ciangin lungkham haksatnate om nawn lo ding. Kumpi gam sung Judah mite bang suahtakna i ngah ding a sawt lo in ah Topa mi siangthote hong khawm ni ciangin lungkham haksatnate om nawn lo ding. Hih lei gentheihnate om nawn lohna mun kei hong honpa kiangah ka lengto ding a, van Jerusalem thak ka tun ding ciangin lungkham haksatnate om nawn lo ding. Thupha khempeuh hong pia Pasian ci Topa min phatna i din lamin a nei khawm hi ni. Thupha khempeuh hong pia Pasian phat un, leitung mi khempeuh aw, phat un, vantung mi honpi zong. Phat un, pahtak le Kha Siangtho. Lalpa min hmangaihtu kan Pa van ropui mi, i fate damna, hriselna, hlimnate, lawmnate min peksak avangin cungah lawmthu kan dil e. Voini kan rin phak loh malsawmna Sabbath nite a tharin min hmuhtir avangin cungah lawmthu kan dil bawk a. Lalpa, nangmah in voini a sawma pakhatte ni se kan thawhlawm zongzongte Lalpa i hma kan hon hlan e. Cung zongzong min chhandamtu kan Lalpa Jesu hming kan dil e. Amen. Hale, gamlum pian hang ei, dai zel ni maw guai. Lungdam hang ei, sumpi hong donsakte zong in ah, Langsa, Singno le Khualpi tungah zong lungdam hang. Topan ama min a phat thei semsem ding le a kisapna tuamtuamte a mu mengmeng ding thupha hong piaksak ta hen. Hun zang ding pa sam nuam ta ahih manin ah, hun zang ding pa Lai Siangtho telna mun simna hong nei ning. I vekpi in simkhawm ni ei. Khangtangthu nihna a lian 7 a neu 3. Khat, nih, thum. Israel mite khempeuh in meikuang hong paisukin Topa minthanna vang biakinn tungah a om a muh uh ciangin suangphah tungah leilam maingatin kun uh a, Pasian bia-in Topa tungah lungdamna ko-in, Topa tungah lungdam koh ding hoih hi. Bang hang hiam cih leh amah a itna kip tawntung hi, a ci uh hi. Topa minthanna ngah ta hen. Tuna hunpipa sam nuam ta ih cianga ka cih bangbang mang ding maw? Naupangte tuni kimawlna hong pua tengin khut lam pak vo. Thum khawngin lam maw? Nidang ciang nuten kimawlna pua ding cih leh nu sang hi lo biakinn ci ding maw? Ale, hun zat sung pen dai taka i om ding pen kihanthawn phapha nuam hang, bang hang hiam cih leh hih teng pan a mai-ah zong a ding ngei tek ding mate, thu i gen a, a kiho khong om ciang ei khong kigen sia sa in ah. Man cia i thugen khat pen pai thei ngiat lo e. Kei bang tua cia kisuang pahpah e. Amau pen numeite bang amau i thu khong na kikum suausuau in a, tua pen ei na kisuang in i gen zah ding kigen khia thei lo e maw? Tua ciangah hun zat sung limlim kiho ngiat lo ding. I tate zong tai saksak lo ding e. I gil sunga om thu kihilh thei ahih leh a taitai khin kihilh thei lo ding e maw? Tua ciangah nupite zong pen hoihtaka nong gamtat kei vua le man lo ding e. I hun sung pen siangthosak ding e maw? In hoihtaka dai khipkhep a i om ding pen hong hanthawn nuam ing. Paupau leng zong maw, i thugen kine thei vet lo e. Dai khipkhep leng pen thu a kigen bangbang i lungsim a lut in ah zong kilusi vet lo e. In tua ahih manin ah, a lusu cih khawng bel ken nente hun man teng report zel lel ning in ah, in hoihtaka thugenpa kal khat sung tawntung a kiginte mate mipite in zong hoihtaka ngai a, ei a dingin ah mate bang phattuamna i nuntakpih theih ding, mal khat beek i ciahpih loh pen sialpi lo kuan i bat ding pen Pasian in deih lo mate. Tua ahih manin ah ei a dinga mal khat mal nih pen i nuntakpih theih ding, i ciapteh theih ding tua pen nakpi tak kihanthawn nuam hang. En i ciapteh le ei a hampha hi ziau mate. Tua ahih manin ah lawmte ciapteh pen ei a hi lo mate. Tua ahih manin ei mimal khat ciatin hamphatna i ngah tek theihna ding hanciam ding hi hang. Topa zahtakna tawh mate, i vekpi in ah dingto in ah khutbetna tawh i muak ma-in khangnote la na kiging ding ahih ciangin ah tua khangnote la pawl sam ning, tua khit ciang hun zang ding pang dingto pah hen la, i hunte a zomto suak hi ni leh. Halleluiah. Topa min phat nuam khempeuh kingah hi. Pa CK in pau dia cih hihte pawl ding hi tuak zoi. Khangnote bang sapsap kul lo ang ding leu cin Jesu min tawh maw, kingen nuam lailai hi hang. Hale, tuna Van Dai Tui cih tawh min phatna la nei khawm hi ni ei. Tuna pan zong sakpih un. Jesu min tawh hong kingai mahmah hi. Kei hong nuisak, hong laksak, ka vai khempeuh Jesu khut sung tung khin ta. A nilh zongin nang ahi, ka hai zongin nang ahi. Ahi bangbang nang minthanna hisak aw. Hih leitungpi hong kilum leh zong a kikhel ngei lo Pasian, ka biak manin ka hamphatna telcem hi. Nuam mah sing e, nuam lawmlawm sing e, kei hong ompih khat ka nei nungsang, gualzawhna la sa in kei ka lam, van dai tui kei tung hong luang zel. Halleluiah, Jesu ka hatna, ama liamma kei damna, a zawhna hangin hauhna hong pia zo. Leivui panin kei hong lamto a, minam lianin hong bawl ta. A ta itte hauhna kongpi hong muan ta. Nuam mah sing e, nuam lawmlawm sing e, kei hong ompih khat ka nei nungsang, gualzawhna la sa in kei ka lam, van dai tui kei tung hong luang zel. Kong ta, mi phak lite thu tang lo, khuapi sung pan mite pusuak ziahziah uh. A um lo kong cingpa hi leh mite tuancil a nunna bei, a um mite nuntakna hong kilui. A um mi ta dingin hauhna, a um lo ta ding sihna. Ka telsiam ta hauhna lampi ken ka tel. Ka lei pumpi a ding zong hi, ka van nunna ding zong hi. Ka Pa mai-ah vanlak in ken san hi. Nuam mah sing e, nuam lawmlawm sing e, kei hong ompih khat ka nei nungsang, nuam zawhna la sa in kei ka lam, van dai tui kei tung hong luang zel. Nuam mah sing e, nuam lawmlawm sing e, kei hong ompih khat ka nei nungsang, gualzawhna la sa in kei ka lam, van dai tui kei tung hong luang zel. Van dai tui kei tung hong luang zel. Happy Sabbath. I biak Pasian hehpihna tawh tuni-in ah hih bangin ah thu gen thei ding ka hih manin ah a masa-in ah cidamna hong pia hi. Biak Pasian tungah lungdam thu ka ko nuam a, tua banah thu gen theihna dingin ah hun hong pia hi. Siate tungah zong lungdam mahmah ci gen nuam ing. I biakinn hong puahsakte maw, pak hong bawlsakte zongin ah a hoih mahmah tawh khuahiang saksak khangnote zongin ah biak Pasian in ah mailamah ama min a phak zo semsem dingin ah thupha hong piaksak ta hen. Tuni ka thulu pen lungdam koh cih thulu hi-in ah, ka teel Lai Siangtho pen ka deihna maw khat hong sim nuam ing. A tomna sim zo ning maw. Topa tungah lungdam koh ding hoih hi. Bang hang hiam cih leh ama itna kip tawntung hi. I simkhiat Pasian kammal tungtawnin i biak Pasian in ah thupha hong piaksak ta hen. Tuni ei teng la kikhawm thei mate. Ina ket tak ciang ka thei ngei loh mi thak om. Om maw, ka mu ngei loh cin ei. Hong pai thakte zong thei maw. Ina kikholh khak lo zong kal khat kal nih zong pha cin ei. Ina tuni i Kawlgam thu ei zong na leitung paiya gam thu ta i et tak ciang na Ukraine buaina na leitung luah cin ei maw, tu laitak bang. Africa gam bangah bang lau hiam cih leh an nek tui dan kitangsat ding lau mahmah uh hi. Bang hiam cih leh Russia na Ukraine te hi a mangbuh cin ei maw. Tua gamdang a pai thei loh nading na khakcip cin ei, tuipi lam pan na tua in haksatna tampi tak om in ah, van man teng khang in, tua banah i Kawlgam nangawn ah van man teng khang to in ah mate, sum khek te khawng khang lo zaw cin ei maw, i van man te khang ding zaih tuat ciang na khang lo zaw na om in ah i haksatna tampi tak om hi. In ah leilam pan pai lawm le gualte ka dot tak ciang bang gen uh hiam cih leh, no mi tam sute ka ci a leh, ei hawng, ei Zomi hawng kitam lo hi ei ci maw, ei Zomi hawng kitam, mi tampi tak pai in ah haksat kithei, laupipi kithei, tuahsiat ding bang, lauhna tampi tak om maw, tua pipi in kipai hi na. In ah hih bang i et tak ciang na i leitung nuntaknate hunte hong nai ahi na zong, ka lungsim khat ah kei bang phuaksak in ah. Tua banah Malaysia i om tak ciang na zong, hih lai i om khak pen i nu i pa ding na, i meltheihte a ding na, i sanggamte ding na hun hoih khat ahi na maw ci in ah ngaihsunsun hi. Siapa thungetna na za khau nam thei kang maw, ka lungsim bang hiam cih leh tukum operasi kiza khol lo mate, kum dang bang operasi tam mahmah hi. Ina Malaysia kumpi in ah NGO pen pom thei mawk hi ve. NGO kumpi maw, hong pom thei mawk. A tua hang hong hi nam maw, i gam sungah haksatna tampi tak NUG maw, i gam sungah haksatna tampi tak om hang in ah, ei theihsiam nang nei nam maw ci hong ka lungsim ah om. In ah ahi te zong a thei pen Pasian maw, ka cinopna, i om omna Topa hong kem in ah, hong gualzawhpih to zel maw, tua zong lungdam huai mahmah. Tua banah a beisa hun i et tak ciang kikhawm thei lo mate, tua na hih bang kikhop thei zong i lunghang a damte hia leh, lungdam i ko ngei hia leh, mate lungdam ko huai pen mate, biakinn sung i cih pen nidang Aizawl ah, lau, kilau thei maw, Aizawl lam khualzin kin thei ding, hih palik i lauh dan a maw, kilau thei na, kiman thei zel na, a yang ni khat ka kikhop tak ciang na, biakinn sung ka tun tak ciang na, mite la sa, ka lut lian tak ciang na, ka lungsim nuam mahmah hi biakinn sung maw, biakinn sung lungnuam mahmah. Tua ciang na, lungkham sinkhamna nei mite a ding na, lungnopna hi mate, patauhna neite ding lungnopna ahi lam pen zong gen phapha nuam ing, Topa minthanna ngah ta hen. Tuni na hih lungdam koh ci in ah, thulu tawh hong gen ding kei man ah, bang gen masa nuam ka hiam cih leh, bawlung uk tamzaw te, ei pawl bang ZSC cih nak leh khatna la ding kilamen. A khatna la kei phial zaw, khatna la ding kilamen mate. A kua hang in nam thei mate. Kimpu te khawng, Kei Lianpi te khawng, Mangpi te khawng, bawlung sih hang nam thei lo maw. Kei bang ei pawl te sim ngei khol lo khaih ciang a, kua teng siam hiam nong siam thei khol lo. A yang na siam thei mahmah cih khat om maw hi na. Hih leitung ah bawlung siam mahmah kigen ahi. Ei hun ah ci ni maw. Ronaldo le Messi thu bang pen a kum lian mangngilh in ah 2014 hiam 15 kim hiam khat hi in teh. Amau pen khat in a siam, a khatna ngah le khat in a nihna mate, a siam nihna ngah cih vive ta a pai laitak in ah, tu laitak in ah, Messi in ah, leitung bawlung siam pen ngah hi. Ngah tak ciang in ah, bang hang ngah hiam ci in ah, a kikan tak ciang in ah bang hang hiam cih leh, mi tawh, Messi pen ci, Ronaldo tawh a kisaikak tak ciang in ah a siamna kibang e. Kibang na, a yang hih bang bawlung pen a siam teel theih ding pen bang kisam. Ni piat ding kisam, tua ciang in ah hih sapi, media teng kisam maw. Tua ciang in ah bawlung kep teng teng kisam ci ni. Tua teng bang hi a teel ahih ciang a, tua teng lak pan a, amah a ngahna a hang pen hih media te i teelna hang a ngah hi ci in ah kigen hi. Bang hang a tua bang a media te in ah hih a siam tegel koi a teel zaw ding a theih loh laitak a Messi pen siam a teel hiam cih leh, Messi in ah ci maw, interview na a kineih sial in ah a man tak ciang in ah lungdam ei ci in ah gen hi ci maw, lungdam ko hang teng a nong interview Hi na, tua hi ciang a hi na, lungdam kohna na, ama ding thupi mahmah. Banah Pasian thu mite a ding bang hi, bangci, thupi kankan lai. Huai Topa tung lungdam i ko ngei hia le? I ko taktak ngei hiam? Haksatna i tuak ciang bek i ko hiam? Huih siangtho i dik theihnate khawng, i cidamna theihte khawng mate, cidam taka na sem thei, i tawl theihna khawng zong maw, lungdam koh tak mahmah hi mate. Tua na lungdam koh ding thupi mahmah hi. Tua leh lungdam cih pen bang tan thank you ci leh, Malay-te bangci ci a? Terima kasih. Sente ne leh sese maw. Sese maw. Tua leh India te ne leh Hindi te bangci ci? Thei a om khol lo mate. Siapa zaw gen thei leh kilau maw. Ina hih lungdam cihna Mizote bangci ci a? Mizoten ka lawm e ci. Pawiten ne leh bangci ci a leh Pawiten? Lungawi ngaingai. Man lo deuh ka deihna. Lungawi zet ci ci. Ei mite na Pawite a pen na thupi pen hi bang hiam cih leh zet pa hi ci. Pan zet kikal ciang Pawite lungdam e ci pen mahmah thupi pen hi ci maw. Ina hih lungdam thu, lungdam mahmah na na a hoih mahmah thu ahihna maw. Ina mi khat in ka neu lai na, ka pu neute khat in an na nek hong hawm na, lungdam e ka cih leh hong hawm leuleu maw. Ci kik leuleu hong hawm leuleu ci na. Lungdam e ci na. Hih Malaysia ngam leuleu ah ka tun tak ciang na, en bel tan khat lai sungah pen Manglai kisin na lungdam e cih pa ahi ve. Lungdam kicih pa maw. A yang ei lai khawngah i et tak ciang na, hih Kawl lai khawngah lungdam e cih khawng tam pha khol lo ve. Mangte hih Manglai sinna bang om hiam cih leh, hehpihna tawh kongkhak hong sak in ci ciang na bang ci a? Ahi khit ciang na lungdam e ci a ko hamtang mate. Hi na Malaysia ka tun tak ciang na ka nasepna uh ah, Senten zang pha deuh ve. Hih Senten na a bangci lungdam zang hi, Manggangte a tuh khu maw leh ci na. Na khat na lungdam e, lungdam kici hamtang uh maw. Na hih lungdam, lungdam a zangte, lungdam a kote ci ni. Ina, mi khangto, ngam khangtote lungdam pen nak ko mahmah uh hi ci kimu maw. Ina i Lai Siangtho sung et ciang na bangci, Pasian thu mite na lungdam a ko ko uh hi mate, inn thunget lak lungdam kohna la ci khawng mate, lungdam kohna pen Pasian thu mite tawh a kipel thei lo. Lungdam a koh kei leh a kha lamah a kitolh suksuk. Na leitung ci le sa nuntakna zong hih lungdam a theite, lungdam a kokote pen a khangto mahmahte na hi mawk hi. Lungdam ne lon theih kei leh a khangto lo cihna hi. Kiniam mahmah cihna hi. I puten ka sum piak ciang lungdam ci ko ngei sese lo mate. Ka sepsa hi ci yau yau. Lungdam ko hamtang ding maw, tuate lungdam dang. Pia nuam kei uh la mau thu hi ve. Ka sum ngah lo om veve yau, pongman tang na sem maw. Bang hang, pia zo lo maw ka i siang a maw. Tua hi na, i lungdam ko theih nang thupi mahmah maw. Lungdam ko theihna na, na hoih ing sem, lungdam theihna na, na hoih ing semsak hi. Cih ta pai ni maw, lungdam theihna. Bamaw ah ei pawlte tam khol lo ci leh. Amau pen, ei pawlte tavuhna pen bang ci hiam ci leh, ki-it kingai deuh ci ni maw, kingai deuh. Ei upna kingai deuh man tu lai ah, ei inn dan, ei Malaysia dan khat ah maw zong a mel theih tung om khat ah, inn khat ah inn lian mi khat om khawm e. Om khawm na tua lai ah, nek le tui dawn tawh om thei bang na khawm un ah, sa pan a kipan zang khawm ei ve. Tua lai ah khat in ah, a naunu lawmpa na bang gen hiam ci leh, a saban zat dan, innsang sung omkhop kitatnap ciang haksa lo mate. Saban pen khe sil tak ciang a pen, brush tawh taih ding tak ciang a pen, a man brush tawh a saban la na taih. Tua pen a naupa lawmpa na saban tam bei vaw ci, phunphun nuam. Tua piathana pian. Tua pen zakik tak ciang bang ci leh, aw ken hih ka naupa lawmpa tung heh kei ning ei. Hih a phun nang heh lo ding. Bang hang hiam ci leh, nidang in ah, tanai ah, gam sungah cing zong in ka om laitak un ci maw. Hih pawlkhat in thei lo ding maw. Cing pen gam kawm lak, gam mang tu lak ah om ei ve. Gam mang tu lak ah om in ah tua lai ah cing zong in ah haksa mahmah ding maw. Hi na, tua ka om laitak in ah ci, nau ka nei a, ka nau neih laitak ah hong buaipih pen amah hi. Tua hi ciang ah kei tua ka lungdam ko ding tampi tak bang, tua hi ciang heh lo ve, hih bang tawh ci-in ah, kilem tak a om thei maw. Tua in ah hih lungdam theihna, ei tungah hoihna khat hong bawl ngei khat tungah lungdam theihna na bang ci a, tampi tak i kizopna in hoih tamtak piangsak hi maw. Hong lungdam hong thei kei leng bel kitot phepel ding maw te. Ut leh kei ka leisa hi lo maw, kici tek ding maw. Ka sum tawh ka leisa lo maw, ci-in ah kitot ding bai mah maw. Tua in ah bang hiam cih leh lungduaisak, Mate, omdan siamsak. Ngamtat dan ding hilh mate mi tung. Aw, amah a beisa kei tung bang ciang a hoih hiam. Hih kammal khat leng ta hehtak kei. Ama phunang, aw, ama cih dan zui zo ning ei, cih lungsim khat neisak. Kilem nading khat hong omsak hi. Hih na bang hiam cih leh a lungdam theihna ahihna kimu hi. I Kawl tangthu ah kuan sim ngei lai na thei lai nam, talausa vu tuh ci yu. Mate, na tua khit ciang na a tangthu bel ken a kua le kua bel tel nawn keng, na tan thum lai a tamai sungah ka sin khat, ka ciapteh khat in a kua kumpi le kumpi a maw thei lo. Kawlte hun lai cin maw ukpi khat le ukpi khat, gentehna bang na Sakai ukpi le Enwa ukpi cih dan khat, ukpi khat in a tangthu a kician lian a tel lo, ahi hang hoih sa mahmah khem an gen ding maw. Tua hi takah ukpi khat in a ualam ukpi khat, ukpi pa pen that nuam hi ci maw khem e. Mi sawl, amah na a mi muanhuai khat, galsiam khat, galang khat sawl a va paisak. Tua pan zong va gemgem na gam sungah ni thum sung om. A hun ngah pak lo ci ni maw. A gelkel mahmah, a kumpipa sawl ei ciang la sep lo phamawh. Tua tak a pai a sep tak, tua la gemgem in tua kumpi huang sungah a lut nading pen gam sung mah ni thum bang om. Tua laitakin bang om hiam cih leh tua kumpipa i omna a lut lian tak ciang na mu lian. A gilkial lua mahmah i ciang a, Kawlten amau a phaya sen a, a Pasian biakna uh ci ni maw, a Pasian biakna uh, a singngahte zang thei zel maw, banla khawng zang thei zel. Tuate nen a gil vah hi. A gil vah tak ciang na bang ci, a thang dem na tua lai a kumpipa a ihmut lai pen that ding kithawi na a temta dok hi. A dok tak ciang bang ci a, a gil vah ahih ciang a hih pen ama hang a gil vah thuak hi na, a temta siat kik na, that ngam lo na va ciah kik hi. A ciah kik tak ciang a, ualam a kumpipa in ci ni maw, a kumpipa in bang hangin a that lo ni hiam ci na, a thu teng gen in a, ama i an piaksa nen a, ama that ding cih pen ama na bang ci a, a lungsim kizo lo, tua thu gen na, a ualam a kumpipa in zong amah pahtawina pia hi. Cidamna an kam khat nekna hang tua bang hi a, ama i hoihna ci ni maw, lungdamna pen mangngilh huai lo hi. Huai tua dan dak om tek leng a nuam dia. Khat ding kihuhna khat ten ciamteh bebal ding mate. Khat tei lawmte khat in a hehna bek bang gen bawk hi me. A hoihna gen ni haksa sa mahmah maw. Hi na khat vei ciang ngaihsut leh i hoihna tek kigen tek leng, i hoihna tek kikum leng, a leh ama hoihna ngaihsutsak leng kilem ding baih mahmah mate, kilem ding baih mahmah. Aman tua laitak kei hu hi lo maw, kei a ding thu ngetsak hi lo maw ci na hi leng bang hiam cih leh tua na i mai lamah i nuntakna thu hoih ahihna kimu hi. Lai Siangtho sung i et tak ciang David kumpipa in a, David kumpipa in a lungdam koh nei hi. A kua tung koh? Bang hiam cih leh amah pen sih theih nading pan a honkhia kua hi a, Jonathan a honkhia hi. Maw, Jonathan a honkhia hi. Tua tak ciang a kumpi sep tak ciang na bang hiam cih leh Saul i innkuan sungah, Jonathan i innkuan sungah a kua nungta lai hiam ci-in a sam in a, tua tak ciangin a kua om hiam cih leh Mephibosheth om hi. Tua pa pen a khe bai maw, bai in a om hi. Hi in a aman bang hiam cih leh tua Saul i gam teng dong pia, tua tak ciangin a kumpipa i bang ci, sabuai tungah a si dong an sak hi maw. Hi in a, ahi hangin a David pen Absalom in a a lehpei tak ciangin a, lehpei maw, tua a lehpei tak ciangin a, hih lai zong maw buaina khat nei veve. Tua tak a Saul i, Mephibosheth i nasempa Ziba, Ziba in a bang hiam cih leh, David pen na dawntuang ciah kik ciang ci ni maw, dawntuanna thu gen. Aman na hamphatna tamtak ngah ci ni. Ahi hangin a tua dan a a hek hangin a David in a bang ci a, a pa i Jonathan hoihna mah ngaihsun veve in a, a neihsa pawlkhat a piaksakte hangin a bang ci, a sih dong mah tua lai-ah an ne ding in a thupi veve hi. Tua ahih manin a hih bangin a David kumpipa in a kumpi hi ta hong ci in a na om meumen lo hi. Ahi hang bang ci, lungdam koh nading munah lungdam koh hi. Lungdam koh tak mihingte khat hi lel, a galte zong hi lai ci mai ni maw. Saul innkuante a galte suak hi. Ahi hangin a Tuate tawh lungdam ko ding cia ko veve hi. Tua na bang hiam cia Pasian thuzuite nuntak nadinga Topa na a deih hi. Tui lungdam kikosak ding, mah lungdam kiko ding. Tua hi na bang hiam cih leh David in ah Topa tungah lungdam koh piakpiakna na nei hamtang zel hi. Lungdam kohnate Israel mite in ah amau i biakpiakna zong hi lungdam kohna hong sung na nei uh hi maw. Lungdam kohna. Tua leh tuni in ah lungdam kohna i nei hia leh i sawm khatte piak khit tak ciang lungdam koh a cihna i lungdam kohna i nei ngei hia? Hih zong ngaihsut huai mahmah mate. Hi na, hih lai zong pian zong a cipah zong hi keng. A zong hih i lungdamna tawh, hih ka lungdamna tawh inn a omte mate, antang ip khat beek, a kei leh a mek leh nading uh 10000 beek cih khawng na Topa tung lungdam koh tang na i pia hiam? Bang hiam cih leh tanglai Israel mite na bang ci a lungdam na ko tangtang uh hi. Lungdam ko tangtang uh hi. Tuni in ah na nuntakna lungdam kohna na neih nai kei leh ko in. A lamdang dah Topa na hong sem ding hi. Pawlkhatte na inn thunget la na bang gen hiam cih leh inn thunget lak pen kisik vet keng ci. Kisik vet keng ci. Inn thunget la na lungdam a ko pen bang hiam cih leh Topa na thupha hong pia zaw hi ci. Bang hang? Topa lungdam koh ding gen hi ve. Lungdam koh ding hoih hi. Topa tung lungdam koh ding hoih hi. Bang hang hiam cih leh ama itna kip tawntung hi. Ci-in ah na gen hi maw. Ama itna kip tawntung hi. Tua ahih manin ah lungdam ko lo nuntakna in ah, lungdam thei lo nuntakna in ah leitung cilasak kiam mahmah, kha lam kiamna hi. I lawm le gualte in ah i nat laitak hong huh ding in ah tua pen lungdam hong thei nawn kei leng hi leh hong huh kik nuam dia? Ni khat Mangpau ci ni maw, Malaysia tung khempeuh Mangpau pen kilunghimawh tek mahmah in ah, nasepna khat ah lawmte khat in ah Mangpau don e. Meaning thei na om ciang a, U Lian aw, hih meaning, hih a khiatna bang hiam ci a dot tak ciang a, lawmpa in gen e, thei aw, thei na, hih pen tua dan e pai dan ci in ah, a takpi mah ding maw leh ci. A takpi ding no maw, kiang dong nawn kei uh ci, lawmpa in heh pia. A zing ciang khat dong leuleu. Dong leuleu na bang dong hiam cih leh, hih pen e leh bang hiam ci in ah, la thei, a thei, thei leh la kilawm si. La amah bang hiam thei lo ci ni maw. Theih huai mahmah khat la thei lo, ngaihsun zo vet lo. Tua a gen tak ciang bang hiam cih leh, lel tak aw ci. Nang pa, nang ciang dong nawn kei uh ci maw. En a taktak a tua dan khat a mi khat in ah hong huh tak ciang bang ci a, lungdam ei cih ding ei me. Lungdam a cih leh bang ci a, a kisap leh hilh lai ding ei. A hiang a man bang hiam cih leh, tua lel tak aw ci, thei pah lian a man zong maw, a mangngilh zong hi thei maw, a theih baih mah hi thei. Lel tak aw ci ciang lam bang dong dong mahmah, khat vei zong ci in ah, khat vei zong dong kidong nawn lo lian maw. Ka gen nopna bang hiam cih leh, lungdam hong i theih kei a khak a leh i ma zong bing thei hi. Mate, Topa tung lungdam ko tangtang ding e. I thawh ciang, i khanlawh ciang nangawn mate, la bek a, a sa hi lo ding mate. I khanlawh ciang nangawn Topa khanlawh, nong khanlawhsak thei lungdam si nge. Zing kho vakte na muhsak lungdam si ci a ko hamtang ding, tua na bang hiam cih leh Topa in deih hi. Lungdam ko. Khat vei Dudley ka sung kom leh Sente khat hong pai valval in ah, a ngal pah lo sa ke dong, Dudley ka mek in ah khawlsak in ah, thank you ci e. Lamdang sa e maw. Bang hiam cih leh ei mi kiko ngei khol lo ve, siang a lian. Hi in ah hih Dudley ka khat hong pai na i meksak ngawl lungdam ci in ah mite in ah, ei sang khangthak ten ko ci ni maw, ko, ko. Tua dan ko hi. Ei a leh i ko ngei a leh, tua dan meksak thank you ci a, ci ding mate. Bang hiam cih leh i gensa dan a, i nuang a bel lungdam kiko khol lo Kawlgam ah ci mai ni e. Penglamte ka khat dan in ah lawmta lungdam ko om ngei maw cih dan khat pian na mate. Kilungdam ko hei khol lo. A dang khat vei hih lai pan inn lam pan sung ka khak leh ka nu'n lungdam ing ci ciang, ka dawng dan ing thei lo e. Ka lungdam ing ci, lungsim khat ah, hih a ta hi a sum i khak mah ding hi ci in ah, a dang i nute lungdam ing ci ciang kinuam maw. Ka u zong ka khak leh khat vei bang hiam cih leh, lungdam ing ci e, unau sum lungdam kiko ci. A dang kiheh het lo hi e. I lungsim khat ah, kinuam aw, ka u lungdam hi maw, ka nu lungdam hi maw ci in ah, kici hi maw. Tua in ah i nute zong sanggam te bang hiam cih leh, lungdam e, lungdam ko ding pen mangngilh het lo ding hi hang. Tua in ah bang hiam cih leh, thu hoih mahmah hi in ah. Hih leitung ci le sa a khangtote ci ni maw. Ahih kei leh mihaute in ah lungdam ko tangtang hi. In ah mihaute bang hiam cih leh, kei lamdang ka sak pen Malaysia, ka manager pa Boss te na hong sawl leh bang hiam, lungdam ing ci lai zen e. Maw, na hong sawl na a bang cia le sina i lungsim khan nuam le maw, hi na maw. Zianci ci ni maw. Zianci mahmah mi, ka nasem khat ci na, tua dan hang a hih zia lo maw, ta hoih taka, thuai taka hopih. Tuate na mi khangtote i nuntak zia ahihnate kimu hi. Tua mana ei zong mi ngam mi le om ih ciang na mi khangtona, Pasian thu tawh kituak a mi kampang luhekna, kisep kipuatnate zong mate, i laksiam ding a thupi mahmah na kimu hi. Tuna thu nihna pai ni maw, minute 10 hong hi pai ni maw. Batlak ci ni. Guai, batlak hih pen ngaihsunsun in ah thupi laksa mahmah ang. Batlak ngei lo i om dia? Na nu na pate la ngei dia? Malaysia tun phek lian le inn lamate nong batlak ngah mah hi ci maw. Malaysia thupi na na. Batlak pen khasan khat cin ciang tate sum khak ding tawh pe ding ci batlak. Batlak ngah lo i om dia? Tua a siate pakah CK te pai lote batlak kingah mahmah hi zaw, ei pawl nak le gen siam lote a mawk nang pi lai ding lai ve. Batlak na sin lote khat dei, na sin limlim lote batlak bang piak lo piak lo ding. Hi na Mizo gam ah van zok le bang hiam ci le hih batlak pen Mizote bang ci hiam ci installment tawh lak pen neihna hi ci. Batlak pen neihna hi ci. Na sang deuh na. Batlak lote nei ding hiam? Ina US ta om lawmte khat bang hiam ci, mawtaw a lei dan dong khe ve. Mawtaw lei ci ei dan na, Kawlngam dan ci ni maw, i sum nei khempeuh tawh lei, i sum nei khempeuh tawh pia. Tua dan hi leng sang hiam ci. Tua dan sang a installment tawh lak deih zaw hi ci. A bat a lak a, kha khat a tua ci lo kik na maw deih zaw hi ci. Tua hi man a batlak limlim na neihna hi ci. Tua no bang batlak no ma. Siapa pa lei bang batlak ding na. Ngaihsun na maw. Hih i nuntakna thupi mahmah khat hi, i batlak maw. Hih i batlak tungtawn a kinungta hi. Ni khat zukham khat in ah mi om muang le khat tup ngawp e ve. A tup ngawp banah a lawmte huh phei lai, tuppih lai. Guai, mi li le nga khat bek tu, tua pa zato tung hiau mawk hi. Khua kipawlnate, kipawlnate pai dong pa, bang hang hi bang a tum hiam cin ah. Tua zukham pa a dot tak ciangin ah a mel mahmah hong phin hi ci mawk hi ve. Dite. Bang hang, zu i, a sungah zu om hi ven, zu na na sem ahih ciangah muhdahna nei. Amah um mawh tawh tua pan amah a phinsa hi ve. Hi lo lai. Ngaihsun sin ua le, a lawmten huh lai. Tua pa zawm mahmah mawk hi, nidang thatang zah nei nawn lo hi. Bangci a lungsim uah a batlak hi ve tua. A lungsim uah, aw, hih pa tua bang om ei, tua bang mu ei, hih tua dan om ei cih dah tawh ahi ei ve. Tuni in ah mi hong tua dan i batlak ngei na. A diakdiak in ah Malaysia ka theih cil cin hi maw. Nidang bel thei kei khol lo, tua tung bel thei mahmah. Naupaiten batlak hau peuhmah hi. Zato pai ding kihta mahmah mah uh. Tua leh hih khatvei Nu Vung pi zia, a bang thu ngen a vak thei zia leh, a thei pua khat om sin ah. Na, zite hi na maw. Tua khatvei hong pai hi na. Kuba kizopna khat nei hi na, hong pai hi na, hong muh tak ciang a, bangmah le inn ah hong sik buang khit ciang thu ngetsak ding hi na, Zam Nun zong a lunghimawhna teng gen e. Na batlak tam lua, tuate batlak kin ci. Maw. Lunghimawhna hong batlak kei ni maw. Tua siavuante, tua siavuante, batlak. Tua tung zong kei zong Zam Nun. A cina ciang batlak hong hoih lo lam la kha leng i lungnuam lo hi. Ai hang hoih lam lak ding. I batlak pen maw hoih lam la ding. Tua in ah, Topa suak lungdam na ko khawl ngei uh hia? A batlak in ah. Topa aw, lei lam pan ah ka naute hong pai ding ahih manin ah nong kep nuam hi. Malaysia hong tungsak ding lai ding, ci lam hong tungsak lai ding ahih manin lungdam kong ko khawl hi. I ci ngei hia leh? I batlak ngei kha hia? I nasepna khawng ahih leh, ka khasum tawm lua ci-in ah i phunphun kham hi, i batlak ngei khasum khawng. I tamna ding i batlak ngei kha hiam? Hih a ngaihsut huai tampi tak om hi maw. Hih na ci le sa nuntakna, hih tungtawn a kinungta hi. Mi khat en in ah, dina dan in ah, i khut tawh i tup lian lo hang mate. I lawmte ngawl tawh i hih uan loh hang. A, hua pan mawtaw nei hi, ci-in ah, nidang bang hi leh cycle. Cycle na, hua pan cycle nei lo maw, ci-in ah. Lungdampih ding cih tha bang ci hia? Kei lei ciang amau lui ta lo dia ci maw. Lawmte bang ci cia, tu leh nang lei yak si ni teh ci e maw. Mi khat in ah van hoih nei leh lungdampih lel ding e. Aw, Kawl pai ciang na, kisap ciang na, ka dam loh ciang nang tuangsak, zangsak ka dong cia, hoih lam gen ding mate. Aw, pa cycle nei zaw, hong kipasak pian vo. Mawtaw hong lei ciang na hopih thei nawn kei vo ci. Tua pen nang zong mawtaw lei sen ding om hi leh teh, lei ding hi teh. A kipsak man a, a lei kha ciang kipsak man a a neih hi lo hi maw. I lungsim ah i nasem pen bang hiam? Dena zukham pa dan na i sem hiam? Mi khat hong en hi na, hua pa pen a khasum hoih pian ciang na, a kampau khauh pian vo, ci-in i lawmte kheng gen mate. Hopih nawn mahmah kei ning ei. Dena zukham pan mi khat a tum ngawp pen amah beng tum lo na, khua khiat tuak saw lai a, a gete zukhamte tup tawh tum muan lai. Tua pa dan mah na tuni zong mi khat hong peuh oi lo lam i mu kha hiam? I lawm le gualte kiang tua i muh dan mah i gen kha leuleu hiam? Tua pa hopih nuam na lo ciang i om kha hiam? Tuni na bang hiam cih leh, leitung lamah psychology siamte bang hiam cih leh, mi khat i muang het lo khat, mi ngilo ci a ciapteh khat nangawn zong hoih taka hopih na muang hopih leng thunuam mahmah hi ci maw, thunuam mahmah hi mate. Hi na, hoih lam vive i lak theih ding mate. Bang hiam cih leh mihing pen thanemna tampi tak kinei. Zong kha le, ai na, hoih lamah mu theite hampha mahmah hi mate. Khat vei ciang ei zong kimudah ding na, en mi mudah ding na, tua i mudah ten thei se lo ne, ei hong hopihpih lel le bangci ding na maw le, ei hong aku le le, cih khawng maw, bangbang hi leh, hih i bat lakte ah mi khat tungah, mi khat muh phet lian ah, hua pa hong kikhawm ngei lo hiah la sa, kisiamsak tak ei i cih khawng sang na, aw, amah Pasian min phat nuam a la sa hi lo maw ci-in ah hoih muh zaw leng. Tua na bangci hia? Tampi tak i mavangna zong a hihna kimu hi. Hi na, hih kha lam thu a i et tak ciang ah Israel mite i khialhna dong tua khat pa hi. Kanaan mah a lut zawh lohna uh bang hang hia? Thukam sawnte na bangci hia? Amah Pasian i gensakna, amau i batlakna hangin ah mate, tua lai Kanaan mite hi na, thatang gol thei mahmah na, ko pen kauphe bangbang hi ung, ci-in ah a lungsim uh ah Pasian in ah tuate kihta kei un ci-a a gensa pen amau ngaihsutna tawh bulh tak ciang bangci hia? Kihta ta. A hamphat ding tampi tak hampha lo hi mawk hi. Tua manin ah tuni-in ah i ngaihsutnate ah Pasian thu tawh kituak a i ngamtat leh tuni-in ah i a ding gualzawhna tampi tak om hi zaw hi. Haksatna khat i tuak tak ciangin ah, aw, hih haksatna na i a ding theihna hong khangsak zaw hi ci ei zongin ah i hih kei leh bangci, lungkiatna, lungkhamna tampi tak om ding ahihna kimu hi. Tua ahih manin ah thukam sawmte i khialhna hangin ah Israel mipi in ah thuak lo dikdek mawk hi. Tuni-in ah i thukannate i khialhkhak leh maw, supna tamtak a piangna thu kimu hi. Israel mite nong tampi tak a buaina uh bang hiam cih leh, a ngaihsutnate uh ah bangci hia, patauhna tawh dim den, den a nupi naupai mate, te dan a patauhna dim kha den mate. Kanaan gam a tung ma un ah Egypt gam sung Pasian bang na sem cih ngaihsun het lo, phawk kha vet lo. Zani in ah Topa in kem in ah tuni in kem ding cih sangin ah, ui, zani zong dam nai lo, tuni zong dam nai lo leuleu, zingciang zong dam lo leuleu ding cih leh bangci hia, i lungsim nuam dia, nuam lo ding mate. Topa aw, nangman ah gualzawhna hong pia ding na hih manin ah, damna hong pia ding na hih manin ah, lungdam kong ko khawl hi ci mate, Pasian thu om ciangin ah ko khawlkhawl ding e mate. Nungakte bang hi leh, tangvalte bang hi leh, i lawmpa ding ko khawlkhawl ziau ding e. Upna tawh maw, lala ding. Upna tawh la pah ding hi ziau leh mate. Sial tuang va lungkim piak tuang. Bang hiam cih leh, tua dan in ah, bang hiam, ei a dingin ah i view khat hong sangsak hi. Khat vei ciang i nasepna khawngah na sem in ah, mi in ah hua nung gilo ci nang gen i ciang, en dong i sep taktak gilo a um mawh pah lian maw. Tua i bat lak dan mah in ah pai pah lian. A hiang in ah mi gilo ci khawng en awlmawh se lo in ah, hoih lam vive la leng maw, hoih takpi in la hi maw. Hoih takpi in la hi. Tua ahih manin ah Israel mite i khialhna, kiatna in zong bang hi a, amau i ngaihsutnate a lakkholhnate uh na bangci a, a hoih lo lam vive lau ahih manin ah bangci ci, na kiau hi. Tua manin ah Topa tungah lungdam ko a lakkholh ding hi aw. Topa aw, tu kum in ah zi neihsak ding na hih manin lungdam ing ci ngam ding mate. Ci ngam ding mate, tha pia ding ni maw. Ina, tua ciangin ah tu kum in ah ka khasum zong hong sangsak ding na hih manin ah lungdam ko, ci lungdam ko khol pah ding. Ka khasum zong la khang thei mahmah lo ci-in ah kilung kithei ei mate. Ahi hang tua dan uh lungdam taka mate, Topa tungah lungdam ko khol ding na hih kholkhol ding. Tua na i ha ding la lampi tak, tampi tak lampi hong sak banah kha lam zong thahatna kinei hi. Lungdam ko ci ni maw, lungdam ko. Dena ka gen dan ah Mangte na lungdam ko cih pen, mi khat na lungdam ci a, thank you ci le bang ci a, you are welcome pen i theih pen mate. Ya, welcome, you are welcome ci ni. Ana, khat vei, ka late khat ka nasep hun ta, thank you ka ci le, no problem ci maw. Tua dan dan maw. Zang, tua ciang na, mi khat na lungdam ing ci ciang bang ci, lungdam ko ciang na, don't mention it cih khong na zang uh. A tuamtuam zang. Tua ciang na, thank you ci la maw bang ci a, thank you ci na aw tawm khat sangsak deuh. A ci lom dan bang hiam ci le, lungdam si ngen ci la maw. Kei ka lungdam zawk ding hi. Ci dan maw, tua dan a aw tawm khat na sangsak uh. Hi na hih lungdam ko nak a le, amau gen khat nei limlim. Nei limlim. Na sin lo teh. Hih pa mi thupi pian en cin ah lungdam na ko lo teh. Gen khat nei limlim. Ang taxi tung hang tuang leng zong. En, thank you ci leng, sum pia thank you ci amau, phawng khat tem cia, thank you ci aw tawm khat sang pian ang hi maw. Kei ka lungdam zawk ding hi ci na ka tang hi. Hi na a thupi mahmah. Khat le khat kizopna, lungdam kikohna na thupi mahmah hi ci na kimu hi. Topa Jesu na miphak 10 damsak hi. Luka lian 17 a neu 18 tak ciang na tua miphak 10 damsak lakah kuan lungdam ko ci a, khat bek in lungdam ko hi ci. Lai Siangtho sung et ciang miphak a dam tawm mahmah hi. Ina lai, i et tak ciang Mary ci. Miriam ina phak nei ngei, bang hang Miriam phak hiam cih leh, Mosi gensia mate, ina tua tungtawn a, Pasian telsa na pin a gensia na phak ngai. Na hih phak cih tak ciang bang hi a, Pasian in mawh nei mite cihna, Pasian dan pial cihna, tua phak a nei peuhmah bang ci a, ei, Covid dan mah, mite kihal theithei om kul e. A tuam om kul ngiat. Lamlung golte khem om kikhen kul, ngiah phualphual lam om kul. Miriam bang nipi kal khat sung ngiah phualphual lam om. Ama hang zong Israel mite khualzin thei lo. Na tua dan a phak nei mi 10 a dam lakah khat bek lungdam ko hi ci. Ngoi ngaihsun sin ua leh lungdam ko uai. Na tua pen kua hiam cih leh Samari mi hi ci lai. Topa Jesu a dangte koi om hiam? Ci na na zong leuleu hi. A dangte koi a om? Hih bang zong dan, Pasian nong a kua zong ngei hia leh, a na i va koi a om na uh hiam? Zong ngei om. Tuate bang ci nopna ci hia i lesson na nidang na, a kisik kik deihna hi cihna hi mawk e. Kaina zong na nau koi a koih na hiam ci a, Pasian na theih napi na a dot tete bang hiam ci leh, tua Kaina zong amah a kisik kik a deihna hi mate. Ina Topa Jesu na hih miphak 10 a damsakte, kuate koi a om hiam tua kuate a cih ciang, tuate lungdam ko leh ut cihna hi ve. Tuni-in ah lungdam ko ding pen Topa'n deih mahmah hi. I ko kha mah hiam, i lungdam takpi mah hiam? Lai Siangtho sungah lungdam a ko vive tampi tak om hi. David laigelhte khawng en le lungdam kohna vive hi. Tua dan lungdam kohna i neih tak ciang, lungdam i theih tak ciang na bang hiam, kha lamah zong i khang toto hi ve. Ina leitungah zong i kikholhpihte tungah lungdam kiko hi mate. Kiko hi. Didang ka gen dan ah, ka pu in ah, ama na leng hop pen lungdam in ka cih leng piapia dan dan mate. Topa sungah lungdam ko leng ko ko ding om hi mate. Tua na lungdam i ko theih nading na Topa na ompih ding maw. Tua lungdam ko tak ciang dena i gensa mah bang a bang ci a, mi khat tanai-ah gamlakah cingzongna, nausuahna a huh khat, a hehna khat ten maisak zo cih pen ngaihsun leuteh. Mi khat in nang huh ngei khat ahi nak a leh a thah lungdam i ko theih ding. Tua lungdam thei khat in ah bang ci a, mi khat a thah ding pan na bang ci, that lo ngam cih pen tuni-in ah hih lungdam ko theihna, lungdam theihna na, na thupi mahmah ahih manin ah mi khangto dingte, mate, kumpi nasemte nangawn tua bangah nei mawk hi. Tua leh ei zong lungdam koh theihna kisam mahmah hi. Na nihna i batlak, nihna ka gen dan na i batlak banga i batlak. Lungdam koh batlak ni maw, lungdam koh batlak ni. Dena dana zato pai ding kihta lua tua sia bal tua dan cih pen i lungsim ah pressure tam lua mate, lunggimna tam lua. Topa aw, tuni na na man na mavang nang pai ding na lungdam ing. Na mavang le na ta gualzo ding khe lungdam ing. Lungdam kong ko khol cia lungdam ko ko ding. I nat ciang zong mate bang siam te i dahna hong ngaihsun na lo ding. Topa hong damsak ta ding nei man lungdam ing cia lungdam ko ko khol ding mate. Lungdam la ding. Tua lungdam tua lan hi leng bang cia. Ya ding na kha lamah thahatna mate a beisa Pasian na ompih, zaning ompih, tu zong ompih ding. Tua lo na a ke lamah operation mi ciang vak ngam kei ning e. A ka paina lampi ah palikte mi ciang vak ngam kei ning e ci ci lamang ci ya. Kilau Pasian kem ding mate hih pen ka paina ding lampi ka nasep ding ai ciang na Topa ompih ding cina upna tawh laleng pen kikalsuan toto hi. Tua man na hih lai ah bang hi Topa Jesu na miphak sawmte a damsak laitak na khat in bek lungdam na ko hi. A dang kuate ko miam cina hong dong hi. Tuni na zong Topa na ama tungah lungdam ko ding deih hi. Tua hi man na lungdam ko a i nuntakna Topa min a phat semsem, lungdam ko a a mavang, lungdam ko a khalam that i hih nading na i biak Pasian na thupha hong piaksak ta hen. Lungdam ei. Le, tuni. Hello. Tuni thuzakte manpha mahmah mate. Ai mute zong khang lo unla. In mailamah ai mute a min a puam kigen tanin tuni bibel kimaisak lai ni ei. Lai Siangtho a thum veina nih vei hi pan mate tu kong cih a thum veina mai nipi a gen ta ding maw. Ai hang nana kisuang sam kei unla. Nidang sang phadawm zaw. Hak lela numan bang bang nak et lua lau pian ai tang. Ci leng la a thungen ngai lua zaw maw taw. In nidang sang phone mek zong om lo zaw. Khat le nih khawn bel kai zak zel in maw. Ai ang sun hun pi sungah bel bangmah thupha mah om vet lo ding mailamah. Tua zong i hanciam lai ding nakpi tak lungdam hang. Tuni hun zang pan lungdam kohna ang lim gen mahmah inah. In ama lungdam taktak lo ai tam ka cihnopna khat om ai ve. Pasian in tapa pia, tanu pia bang cia tu dong nau minap lo ci ka lungsim ah na ngaihsunsun e, lungdam cia lo ai tam aw ci e. In ai hang a lawmnu zong dam nai lo hin cin mate. In lungdam koh cih pen thupi mahmah maw. In kei bang ama zi neih bang ka theih tungah ka dip bang kovat liang e. Numei khat tawh Facebook ah mo puan dang khat hin amah dingah la um la tel khial sam lo ai hang a la hi kei ven tawh ci cia computer khawng tawh kibawl ai tam aw ci zel ina. In nawi hun lai-a upmawh lo pia tui cina tunek tawh kibang sa kai ve. Upmawh lo pia zi nei tang nei ek mawk ina. In thupi sa mahmah ing ei, lungdam kohna tawh kisai pen mimal kim in i hih zawh loh mate. Khat veivei bang an sai khawng a i buai luat ciang customer te khawng in hehpihna tawh tuang hihsak in ciang hih pen thank you cin a pi un ei bel no thank you khawng kici nuam pian e maw. In lungduai ding zong thupi mate. In kei bang ka ngaihsutna bang ngaihsun ka hiam cih leh hih lungdam koh cih pen en mi tungah lungdam i koh munah le ei sang mi in ei tungah thupha hong bawl zaw. Tate ei tungah mi in lungdam tampi thank you hong cih, lungdam ei hong cih mun zawk a le en mi tungah thupha bawl zaw ci dan kei bang ngaihsun ziau ngei mate a tom inah. In tua ahih maninah nang mi tungah lungdam ei ci mun zaw maw, ahih kei leh mi in nang tungah lungdam ei hong ci zaw, hong ci mun zaw hiam cih tua i lungsim ah i ngaihsut ding maw. Thupha tam i bawl leh mi in lungdam ei hong ci mun ding. Thupha na bawl melmel kei a leh mi in lungdam ei hong ci lo ding, tua hi ziau lel. In tua in ngaihsun ing, kei bang tua sia cin thugen maw. Kha le mai hun zaksakna ang nei ning ei. Mai Sabbath ah hun nei dingte zaksakna ang nei ning. In sumpi khawng zong mate. Tuni tua zah cih khawng na man nau hiam, na kiging kal unla. Mai kala hun ukna ang neihsak dinginah Pa Daniel Mung, khukdin thungetna ang neihsak dinginah Sia Thang Khek, hanthotna Sia Thu Mung maw, sumpi hanthawn Sia Pau Neu, lapawl khangnote lamakai Pa Mung maw, in Na makai pen kei bang Pa Mung tawh kilawm sa ngiat ing. Pa Mung mah in hong hih thei a hong dam teina ka leng pelh sawm kei leh cih zong ngen phapha nuam hang. In hun khawng i seh ciang mate dina ngaihcing ba gensia hi keng inah. Maikal ah Sabbath lesson hilh ding Sia Cin Ngaih hinteh, ci a khua ci lo ding maw? Sia Cin Ngaih ci ziau ding. Sia Cin Ngaih hinteh na cih ciang pen amah zong kiging thei, kiging lo thei cih dan e. In tua khat zong maw? In nakpi takin ah lungdam hang ei. In sumpi kikhia lo maw le tuni. Thu gengen ning kai aw, nong puak phei vat kei vua le. Tua ciang sun hun khawng zong mate, la khawng i sak bangci dia hi sumpi don sung khawng maw, la i sak nop a le min pia tangtang ding e maw. In bing le bung a i din zong music khawng tawh kituak kei le zong nuam khol lo cia maw. In la khawng pia khol tangtang ding. Tua ciang a pia a om kei le zong Tedim labu khawng mah sasuk ziau lel ding cih dan khawng ahi zong mate. Tua kha zong kihanthawn nuam lai hang inah. In naupangte zong a gilu kial pian ta inah. Aw, AY hunah zasak ni ci ei. AY hunah zaksak ding dan hin cinah. Tawpna la dinginah ZBC 360 la makaite makaihna tawh i vekpi in dingto in sa inah hun neipa tawh hun zawh lungdam kohna a nei hi ni ei. Din lapin Topa min phatna nei khawm ni. Keyboard. Lungsim a pha mite aw, Topa tungah na lungdam un. Topa a tel mihingte aw, dahna lungmanna paisan un. Nuam un, nuam un, Topa tungah na lungdam un. Nuam un, nuam un, Topa tungah lungdam khin un. Lungdam bel un Topa in a, leitung vantungah pha bel hi. A thupha la phate tawh hong uk ahih mah hong phel hi. Nuam un, nuam un, Topa tungah na lungdam un. Nuam un, nuam un, Topa tungah lungdam khin un. Topa ading galkapna ah, galten hong zo dek hang a ci. Topa galkap mangte in a, galte sangin a tamzaw hi. Nuam un, nuam un, Topa tungah na lungdam un. Nuam un, nuam un, Topa tungah lungdam khin un. Sun lai khua hong mial hangin, zan lai van hong khup hangin a, Topa tungah na lungdam ung. Nuam ung, nuam ung, Topa tungah lungdam khin un. Kong ngen ni. Van a sang bel hong kong biak uh Topa aw, nong hehpih a, tuni in ah Topa ka thungennate nong dang a nuam tak a hunpihte nong gualzawhsaknate hangin ah lungdam thu kong ko hi. Topa tuni in ah lungdam kohna tawh kisai in ah thute nangmah thu manpha telkupnate uh ah Topa nangmah in ah a za ngai mite na kha lam kilamthangna hisak ngiat ta in la Topa, nang deihna bangin ah nisim na i simna nuam muang a lungdam a ko zo kei nang ompih den in. Topa na ka neih hunte zong, hei hunte zong nangmah Kha Siangtho tawh nong makaih a nong gualzawhpih nang deih in. Hih thu khempeuh muan nang suan nang lo Topa Jesu min suang in Topa aw. Amen. Amen. Amen.